Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зи цӏэ, фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэ, и щыӏэныгъэм щӏэдзапӏи ухыпӏи зимыӏэ, псори дызыхуэныкъуэ, зыми хуэмыныкъуэ, псори дызыщыгугъ, зыми щымыгугъ. Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэ зыфхузогъазэхэ. Иджыри зэ мыпхуэдэу зы пщыхьэщхьэ лъапӏэ дызыхуэзгъэза, мыпхуэдэу дызыӏуплъэну, дыздэуэршэрыну насып тхуэзыщӏа ди Тхьэ лъапӏэм фӏыщӏэ худощӏ. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр икӏи аращ. Ныщхьэбэ Тхьэм жиӏэмэ, ди уэршэрым мы адыгэр мулид мазэкӏэ дызэджэ бегъымбар лъапӏэу Тхьэм и лӏыкӏуэр къыщалъхуа мазэри нэблэгъащ. Мы мазэр щынэблагъэм и деж, мулид мазэр къыщынэблагъэм и деж, муслъымэнхэм и зэхуакум хэтри абы арэзы техъуэу, хэтрикӏ абы арэзы темыхъуэу, хэтми хъуну къалъытэу, хэтми мыхъуну къалъытэу, зы тӏэкӏуи псалъэмакъ иӏэурэ йокӏуэкӏри, абы ипкъ иткӏэрэ, Тхьэм жиӏэмэ, ныщхьэбэрей ди уэршэрым хъунукъым жызыӏэхэм щхьэусыгъуэу къагъэлъагъуэр мыдэкӏэ ижь-ижьыж лъандэрэ хъуну жиӏэу мыр къабылу тэмэму къэзылъытэхэмикӏ тегъэщӏапӏэу яӏэхэм зэрыхъукӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, ди щӏэныгъэр зэрыпэлъэщ, ди бзэр зэрыкӏэрахъуэкӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ мыбы дытепсэлъыхьыну ди мураду аращ. Тхьэ лъапӏэм къыдигъэхъулӏэу щыту щытым. Тхьэ лъапӏэм, Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏ дэхэм зыкъытхуегъазэри мыпхуэдэу къыджеӏэр. Бисмиллахи ррахьмани ррахьим. Инна Аллаха ва малаикатаху юссаллуна аля ннаби. Я айюхаллазина аману саллу алейх, саллу алейхи ва саллиму таслима. Садакъаллахул азим. Мыбдежым Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбару, сэллаллаху алейхи уэсэлэму, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам теухуауэ дэхэм зыкъытхуигъазэурэ апхуэдэу жеӏэр. Шэч хэмылъу икӏи Тхьэ закъуэм, Аллаху Тэхьэлам, икӏи мэлэӏычхэм Мухьэммэд бегъымбарым Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам щэлэуат, щэлат къыхуахьащ. Уэ ӏиман зиӏэхэ, фэхэмикӏ Мухьэммэд бегъымбарым щхьэкӏэрэ, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щхьэкӏэрэ, фэхэми щэлат, щэлэуат къыхуэфхьыр. Икӏи мыр нэса хъун папщӏэкӏэрэ, жеӏэри, мыпхуэдэу ди Тхьэ лъапӏэм Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэр зэрыхиӏэтыкӏар, зэригъэлъэпӏар, абы щэлату сэлам езыми къызэрыхуихьар, мэлэӏычхэми унафэ яхуищӏу абыхэми къызэрыхуахьар. Абы къыщинэмыщӏыжа ӏиман зиӏэхэм, Тхьэр и фӏэщ зыщӏхэм, Аллаху Тэхьэлам теухуауэ фӏэщхъуныгъэ зыбгъэдэлъхэмикӏ, уэ ӏиман зиӏэхэ, уэ фӏэщхъуныгъэ зыбгъэдэлъхэ, фэхэмикӏ бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и лӏыкӏуэм теухуауэ щэлат, щэлэуат къыхуэфхьыр, жеӏэрикӏ, дэхэр мис абы дыхуеущийр. Нтӏэ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам игъэлъэпӏащ, хиӏэтыкӏащ, хиӏэтыкӏащ. Бегъымбару хъуар хиӏэтыкӏащ, ауэ Мухьэммэд бегъымбарыр псоми къыщинэмыщӏа ар хуабжьу лъагэу лъэщу зэрыхиӏэтыкӏар Къурӏэным и кӏуэцӏ Дыкъызэджа аятми, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэми, щӏыпӏэ-щӏыпӏэурэ мис апхуэдэурэ къыщыхегъэщыр. Аращикӏ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мулид мазэм и закъуэу щымыту, сыт хуэдэ зэмани, сыт хуэдэ уэкъти бегъымбар лъапӏэр гъэлъэпӏэн хуейщ. Ауэ яужьрей зэманхэми дэ дяпэкӏэ псэуа муслъымэнхэмикӏ лӏэужьыгъуэм лӏэужьыгъуэ къыпищурэ Мулидым теухуауэ, бегъымбар лъапӏэм теухуауэ, ар гъэлъэпӏэным теухуауэ ижь-ижьыж лъандэрэ лӏэужьыгъуэм лӏэужьыгъуэ къыпищурэ мис апхуэдэурэ екӏуэкӏащи, Тхьэм фӏыщӏэ худощӏ, дэ ди деж къэсащ а ӏуэхугъуэри, дэри ди къару къызэрищтэкӏэрэ, дэрикӏ дызэрыпэлъэщкӏэрэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди псэр ӏутыху, дунейм дытетыху, Мулид мазэми емылъытауэ, нэгъуэщӏ махуэхэми емылъытауэ, зэман хэхаи имыӏэу икӏи къинэмыщӏауэ, Мухьэммэд бегъымбару Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуар шэч хэмылъу дгъэлъэпӏэнущ, Тхьэм жиӏэмэ. Икӏи Тхьэ лъапӏэм и унафэм зэрыхэлъым хуэдэу, ар икӏи дэхэмикӏ ди къалэнщ, Тхьэм жиӏэмэ. Сыт щхьэкӏэрэ мулид мазэ жыпӏэу щыту щытмэ, А мазэм къызэралъхуам, къызэрыщалъхуам, а мазэм зэрыхалъхухьам ипкъ иткӏэрэ, абы и хьэтыркӏэрэ, абы и хьурмэкӏэрэ, а мазэм и кӏуэцӏ нэхъри нэхъ ӏэтауэ, нэхъри нэхъ наӏуэу, нэхъри нэхъ зыхащӏу, нэхъри нэхъ зыхэтщӏу, мис абы щхьэкӏэрэ Мулид мазэ жытӏэу мис а мазэм и деж нэхъ хэтӏэтыкӏыу адрей махуэхэм хуэдэу щымыту, Тхьэ лъапӏэм игъэлъэпӏар, Тхьэ лъапӏэм фӏыуэ илъэгъуа бегъымбар лъапӏэр, Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэр дэхэри сыт щыгъуэ зэманмикӏ фӏыуэ долъагъу икӏи пщӏэ худощӏ. Ауэ, зэрыжытӏащи, а мазэм и деж А мазэм зэрыхалъхухьам и хьурмэкӏэрэ абы ипкъ иткӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ дэхэмикӏ нэхъ хэтӏэтыкӏыу аращ, инша Аллах. Арщхьэкӏэрэ зэрыжытӏащи, яужьрей зэманхэм и деж ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм ящыщ абы арэзы темыхъуэхэри къыхокӏыр. Нтӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, диным щыщыркъым жаӏэри, мис мыпхуэдэу пыухыкӏауэ, уеблэу щытмэ, хьэрэм жыхуаӏэу, мыхъуххэну жыхуаӏэу, мис апхуэдэу пыухыкӏауэ, пыулъхукӏауэ, мис апхуэдэурэ къизыӏуэхэри къыхокӏыр. Абыхэми тегъэщӏапӏэ гуэрэ яӏэщи, Тхьэм жиӏэмэ, мис абыхэми тӏэкӏу дыкъытепсэлъыхьынщ, инша Аллах. Ауэ абы къыщинэмыщӏа, Тхьэ лъапӏэм игъэлъэпӏар, Тхьэ лъапӏэм игъэлъэпӏар хэпӏэтыкӏыну, абы щхьэкӏэрэ ар бгъэлъапӏэ мыхъуну жыпӏэн ӏуэхугъуэр ар шынагъуэщ. Ар шынагъуэщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, зэрыжытӏащи, ар Аллаху Тэхьэлам игъэлъэпӏауэ, лъапӏэныгъэ бгъэдэлъу, Тхьэ лъапӏэм къигъэщӏахэм псоми нэхърэ нэхъ лъапӏэныгъэ зриха, нэхъ лъапӏэу къилъыта икӏи мис апхуэдэу дунейм къытригъэувауэ, дунейм къытригъэхъуауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращи, Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэм иджыри зэ жытӏэ къыхэдгъэщынщи, зэман хэхаи имыӏэу ар къыщалъхуа мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ ирехъу. Ар нэгъуэщӏ махуэхэм и деж ирехъу, сыт щыгъуи дэхэм ди пашэу щыт, дэхэм ди япэу ит, дэхэм щапхъэу къэтлъытэ Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэ лъапӏэ Мухьэммэд бегъымбарыр сыт щыгъуи тӏэт хъуну, сыт щыгъуи абы лъапӏэныгъэ хуэтщӏын хуейуэ дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ ди къалэнщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, си къуэшхэ, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм пэж, мулид щыжыпӏэм и деж псалъащхьэкӏэрэ диным щымыщу, нтӏэ. Псалъэм щхьэкӏэрэ мулидым теухуауэ тхылъхэм, дин тхыдэхэм и деж ар Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэм и хьэдисхэми, и псалъэхэми, и гъащӏэми зыщӏыпӏи къыщыхэщу къыщылъагъуи щытыркъым, плъагъурэ. Арщхьэкӏэрэ езы мулид псалъэр псалъащхьэу диным хэмыт щхьэкӏэрэ, зэрыбгъэзащӏэ и лъэныкъуэкӏэрэ диным хэлъ защӏэу зэрызэхэлъыр. Ахэри, инша Аллах, ди уэршэрым дяпэкӏэ къызэрыпытщэнухэм и деж. Мис ахэри къыхэдгъэщынущ. Аращи, мулид псалъащхьэм теухуауэ жытӏэну дызыхуейр аращи, диным щымыщу, ауэ дин культурэ жыдоӏэри зы ӏуэхугъуэ щыӏэ. Нтӏэ, дин культурэ мыр дин хабзэу щымыту, муслъымэнхэм ди хабзэм, ди культурэм къыхыхьауэ, культур ӏуэху жыхуэтӏэу дыбгъэдыхьэу мис апхуэдэу зэрыщытыр Тхьэм жиӏэмэ. Диным лъабжьэу иӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэзу зэрыщымытыр. Ауэ муслъымэнхэм ди гъащӏэм къыхыхьауэ дин ӏуэху нэхърэ нэхъыбэкӏэрэ культурэ, дин культурэ ӏуэху лъэныкъуэкӏэрэ мис апхуэдэу дыбгъэдыхьэу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, ӏуэхур нэхъ захуэ, нэхъ тэмэм хъунуи къыщӏэкӏын, иншалла. Мыдэкӏэ къэдгъэзэнщи, мулидыр зымыгъэтэрэзхэм, зымыгъэдурысхэм жаӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэзыр бидӏэ жиӏэу аращ. Нтӏэ, бидӏэ жиӏэмэ, диным щымыща ӏуэхугъуэ яужькӏэрэ диным хуэдэу къыхыхьа хабзэ жыхуиӏэу мис аращ. Нтӏэ, абы къыщинэмыщӏа Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам, Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхам жиӏауэ щыта икӏи мыпхуэдэу, Сэ чыристэнхэм Гьиса къызэралъытам хуэдэу сыкъэвмылъытэ. Чыристэнхэр Гьиса бегъымбарым алейхи сэламым зэрыхущытахэм хуэдэу фэ муслъымэнхэр фыкъысхущымыт, жиӏащ. Абы ипкъ иткӏэрэ мулид пщӏы хъунукъым, жаӏэри ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр къыщытпэщӏагъэувэ къохъур. Нтӏэ, аращи, дауикӏ, зы муслъымэн, сэ сымуслъымэн жызыӏэу Аллаху Тэхьэлар закъуэу зыуэ къэзылъытэу, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам икӏи и лӏыкӏуэу, икӏи и пщылӏу къэзылъытэм, дауикӏ, чристэнхэм Гьиса бегъымбарыр къызэралъытам хуэдэу, къазэрыщыхъуам хуэдэу къытщыхъункӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Зы ӏэмал иӏэркъым. Чристэнхэм Гьиса бегъымбарыр Тхьэ лъапӏэм и къуэ пэлъытэу къалъыта щхьэкӏэрэ, Тхьэ лъапӏэм и къарум хуэдэу къару иӏэу хуэдэу къалъыта щхьэкӏэрэ, Дэ муслъымэнхэм Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр апхуэдэу къэтлъытэнукъым егъащӏэкӏэрэ, апхуэдэу къэтлъытэнукъым икӏи къытхуэлъытэнукъым. Тхьэ лъапӏэр муслъымэным пэжрэ япэ дыдэ сэ сымуслъымэн щыжиӏэм и деж Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэр, Тхьэ лъапӏэм и закъуэныгъэр абы щыхьэт зэрытехъуэр. Абы къыщинэмыщӏа, Мухьэммэд бегъымбарыр Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэу икӏи и пщылӏу зэрыщытым ӏиман хуещӏыр. Мис абы и фӏэщхъуныгъэм мис а ӏуэхугъуэр хелъхьэ. Мис а ӏуэхугъуэр щыхэплъхьэм и деж Мухьэммэд бегъымбарыр, саллаллаху алейхи уэсэлэмыр, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуар, Аллаху Тэхьэлам и лӏыкӏуэр икӏи и пщылӏыр, Чристэным Гьиса алейхи сэламыр Тхьэ пэлъытэу, Тхьэм и къуэ пэлъытэу къызэралъытам хуэдэу къэтлъытэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Нтӏэ, абы къыщинэмыщӏа мы мулидхэм и деж, мыпхуэдэ зэхуэсхэм и деж мы ӏуэхугъуэхэри къыхагъэщыр. Нтӏэ, диным и лэжьакӏуэр е пщӏэ зиӏэу мис абдежым екӏуэлӏа жьыщхьэ махуэр е а ӏуэхугъуэр зезыхуэнухэр къинэмыщӏахэр, мы ӏуэхугъуэр диным лъабжьэ хуэхъуа ӏуэхугъуэу зэрыщымытыр, мыр мусульманхэм бегъымбар лъапӏэм хуащӏ лъагъуныгъэм ипкъ иткӏэрэ, абы къызэрыпкърыпкӏым ипкъ иткӏэрэ мыпхуэдэу зы лэжьыгъэ дахэ зэралэжьыр икӏи армырами утыкум къралъхьэр икӏи мис а ӏуэхугъуэм топсэлъыхьыр, инша Аллах. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, ӏуэху здыщымыӏэм ӏуэху къыщыдвмыгъэлъыхъуэ, инша Аллах. Нтӏэ, ар щӏыжытӏэр зы мусульмэным Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр къызэрилъытэр Аллаху Тэхьэлам и лӏыкӏуэщ икӏи и пщылӏщ. Аращи, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ зы муслъымэн мулид имыщӏыну, зы муслъымэн бегъымбар лъапӏэр хэӏэтыкӏауэ зэрыжытӏащи, чристэнхэм Иса алейхьэссэламыр зэрагъэлъэпӏам хуэдэу зэрамыгъэлъэпӏэным шэч хэлъыркъым. Аращи, фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Аллаху Тэхьэлэ аращи, шынагъуэ щыӏэкъым, Тхьэм жиӏэмэ. Мыдэкӏэ хьэрэм жысӏэу жызыӏэу зыгъув ди къуэшхэри щыӏэщ, ди шыпхъухэри щыӏэщ. Иджы Тхьэ лъапӏэм хьэлэл ищӏа ӏуэхугъуэр хьэрэм пщӏыну, хьэрэм ищӏа ӏуэхугъуэр хьэлэл пщӏыну шынагъуэщ. Хуабжьу шынагъуэщ. Мыбы цӏыхур, мыбы муслъымэныр фӏэщхъуныгъэм иришынкӏэри мэхъур, мыпхуэдэ шынагъуэ иӏэщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Тхьэ лъапӏэм хьэрэму имыгъувар, Бегъымбар лъапӏэм хьэрэму имыгъува мыхъуну жыхуимыӏа зы ӏуэхугъуэм Дэ езым дизэрифӏэфӏкӏэрэ, дэ езым дызэрихуейкӏэрэ мы ӏуэхугъуэр хьэрэмщ, мыр хъунукъым жытӏэу мы ӏуэхугъуэм дыбгъэдыхьэныр мыр хуабжьу шынагъуэщ. Зэрыжытӏащи, Тхьэ лъапӏэм мы ӏуэхугъуэр хьэрэму къилъытауэ щытауэ щытамэ, шэч хэмылъу Къурӏэн лъапӏэм и зы щӏыпӏэ дей къыщиӏуэтэнт, къыщыхигъэщынт шэч хэмылъэу. Е хьэрэм дыдэу хьэрэму щытауэ щытамэ, Бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам зы щӏыпӏэ и деж ӏэмал имыӏэу къыщыхигъэщынут. Мы ӏуэхугъуэхэр хьэрэмщ, шынагъуэщ. Мыбыхэм фыбгъэдэмыхьэ, мыбыхэр фымылэжь жиӏэу дэхэм къыджиӏэнут, къытлъигъэӏэсынут шэч хэмылъу. Арщхьэкӏэрэ икӏи Къурӏэным и деж аяткӏэрэ е сурэкӏэрэ дыщыхуэзэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым икӏи Бегъымбар лъапӏэу, Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэу, и нэфӏыр зыщыхуам ещхьыркъэпсу, ӏэмал имыӏэу мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр влэжь хъунукъым жыхуиӏауэ зы щӏыпӏэ дыщрихьэлӏэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Мы мулид жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэм теухуауэ Тхьэм жиӏэмэ, зыщӏыным и дежкӏэрэ умыщӏ жыпӏэ хъунукъым. Зымыщӏым и дежкӏэрэ щӏы жыпӏэ хъунукъым. Зыщӏым и дежкӏэри умыщӏ жыпӏэ хъунукъым, плъагъурэ? Нтӏэ. Зи фӏэфӏу Гукъыдэж зиӏэм хуеймэ мулид мазэм ищӏын, хуеймэ нэгъуэщӏ махуэхэм ищӏын. Щыӏэщ апхуэдэ ди къуэшхэрикӏ, щыӏэщ апхуэдэ ди шыпхъухэрикӏ. ӏэмал имыӏэу мулид мазэм и деж хуамыгъэзауэ е зы бын унагъуэ унагъуэм зы сабий къыщихъуам и деж, е псалъэм щхьэкӏэрэ зы унэ лъапсэ щаухуам и деж, е зы ӏуэхугъуэ, зы гуфӏэгъуэ щаӏам и деж, мулид пэлъыдэу абы ещхьу ӏуэхугъуэхэр ирагъэкӏуэкӏ хабзэщ. Сытым хуэдэу дахэ? Уеблэмэ, хьэгъуэлӏыгъуэ дыдэр мис апхуэдэу езыгъэкӏуэкӏхэри къыхохуэр а ӏуэхугъуэм. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Аллаху Тэхьэлам хьэрэм имыщӏа ӏуэхугъуэм хьэрэм жепӏэныр, хьэрэм ищӏа ӏуэхугъуэм хьэлэл жепӏэныр е хьэлэл жиӏа ӏуэхугъуэм хьэрэм жепӏэныр хуабжьу шынагъуэщ. Аращи, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэмкӏэрэ хуабжьу дызыхуэсакъын хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, зы цӏыхум зы цӏыхур ӏэмал имыӏэу уэ мулид пщӏын хуей жиӏэу щыхимыгъэзыхькӏэрэ икӏи хэбгъэзыхьи щымыхъунукӏэрэ, плъагъурэ? Е зыщӏми, Алхьэмдулиллах, Алыхьым и фӏыщӏэщ, абы апхуэдэ гукъыдэж ищӏауэ а ӏуэхугъуэр ирегъэкӏуэкӏри, ар езым Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлам уэсэлэмым хуищӏа лъагъуныгъэм къыпкърыкӏыу мис ахуэдэу еплъын хуейщи, Алыхьым и фӏыщӏэ лэжьыгъэ дахэу жытӏэу мис ахуэдэу деплъыфыну къыщӏэкӏын Тхьэм жиӏэрэ. Аращи, зымрэ зымрэ къытлъысыркъым и гур хэдгъэщӏыну. Уэ мулид ибогъаджэр, уэ мулид бощӏрикӏ, уэ диным уикӏа жызыӏэхэри къыхохуэр. Сытым хуэдэу шынагъуэ мы псалъэхэр? Нтӏэ, абы къылъысыркъым мулид зымыщӏым щӏы жиӏэу хигъэзыхьыну, е мулид зыщӏмикӏ уэ умыщӏ жиӏэу хигъэзыхьыну абы хуэмыфэщэн псалъэ, абы хуэмыфэщэн бзэкӏэ зыхуигъэзэну зы муслъымэнмикӏ зы цӏыхумикӏ къытлъысыркъым, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мы ӏуэхугъуэхэмкӏэрэ. Сыныволъэӏур, япэ си щхьэм и дей къыщыщӏэдзауэ, абы къыщинэмыщӏа дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ, си къуэшхэмикӏ, си шыпхъухэмикӏ дызыхуэсакъыну Тхьэм жиӏэмэ. Сыт щхьэ жытӏэнщи, ди уэршэрым и пэм и дежми къыщыхэзгъэща, хэт ищӏэрэ къыдэдэӏуэну щӏэуэ къытхэувахэр щыӏэу щытым жызоӏэрира. Мы мулид мазэ къыщынэблэгъам и деж, нэщӏ мазэхэр къыщынэблэгъам и деж, джэнэзэхэм и деж, гуфӏэгъуэхэм и деж егъащӏэкӏэ мыхъуну, муслъымэныр жызогъанэри цӏыхум къемызэгъыну лэжьыгъэхэмрэ ӏуэхугъуэхэмрэ псалъэхэмрэ утыку щит къыщохъу къохъури, мис абы ипкъ иткӏэрэ, мис аргуэру мулид мазэр Тхьэм жиӏэмэ мы мазэм епщыкӏуиянэм къихьэну мис апхуэдэу дыпоплъэрикӏ, Мусульмэнхэм зымрэ зымрэ ди гур хэдмыгъэщӏын папщӏэкӏэрэ, зымрэ зымрэ бзаджэ зыжедмыӏэн папщӏэкӏэрэ, зымрэ зымрэ ди зэкъуэшыныгъэм, пэжа, Аллаху Тэхьэлам икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым муслъымэнхэр зэкъуэш, муслъымэнхэр зэш жиӏэри мис апхуэдэу жиӏа. Аращи, зэрытхузэмыфэщэн ипкъ иткӏэрэ зымрэ зымрэ игу зыхэдмыгъэщӏын папщӏэкӏэрэ мы мулид ӏуэхугъуэм иджыри мо зэ мулидыр къыщынэблагъэм и деж зэ дытепсэлъыхьым, зэ дигу къэдгъэкӏыжым си фӏэфӏу гу къыслъытэри, аращ си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мы мулид ӏуэхугъуэм сыщӏытепсэлъыхьыр. Аращи, зымрэ зымрэ игу хэдгъэщӏ хъунукъым. Цӏыхум игу хэбгъэщӏыныр хуабжьу гуэныхьышхуэщ, хуабжьу гуэныхьышхуэщ. Нтӏэ, бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэм зэрыжиӏащи, зы цӏыхум и гур хэбгъэщӏмэ, Кабэр, Тхьэ лъапӏэм и унэ жыхуэтӏэ, Бейтуллах жыхуэтӏэ, нэгъуэщӏ бзэкӏэ жыпӏэу щыту щытмэ, мис ар плӏыщӏрэ пкъута хуэдэу гуэныхь. Мис апхуэдэу гуэныхь къыболэжьыр, жи, плъагъурэ? Цӏыхум и гур хэбгъэщӏ хъунукъым. Цӏыхум и гур пкъутэ хъунукъым. Зыгуэрэкӏэ а ткъута гум и кӏуэцӏ е Алыхь шынагъуэ, Алыхь лъагъуныгъэ, е бегъымбар лъагъуныгъэ илъу щыту щытмэ, дыунэхъуаӏэ, дыунэхъуаӏэ. А ткъута гум и кӏуэцӏ бегъымбарым теухуауэ зы лъагъуныгъэ, Аллаху Тэхьэлам теухуауэ зы лъагъуныгъэ илъу щыту щытмэ, дыунэхъуаӏэ тӏанэ а хэдгъэщӏа гум теухуауэ, а ткъута гум теухуауэ. Аращи, муслъымэнхэм зымрэ зымрэ ди гур хуабжьу куэду хыдогъэщӏыр. Кхъа, дызыхуэвгъэсакъыр, Тхьэм жиӏэмэ. Дызыхуэвгъэсакъыр. Муслъымэнхэр дыщӏызыгурымыӏуэн ӏуэхугъуэм нэхърэ дыщӏызыгурыӏуэн щхьэусыгъуэр нэхъыбэу диӏэщ. Щхьэусыгъуэр. Щэм и дей къэплъытэу щыту щытмэ, бгъущӏрэ бгъу, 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 мис апхуэдэурэ дыщӏызыгурыӏуэн, зэуӏуу дызэрыщытын, лъагъуныгъэкӏэ, гуапагъэкӏэ, фӏыгъэкӏэ, ӏэфӏагъэкӏэ дызэрызыхущытын щхьэусыгъуэ диӏэщ дэ муслъымэнхэм. Ауэ Нолым и дей, зером и деж зы, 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 зы мыхьэнэ зимыӏэ зы ӏуэхугъуэ щхьэкӏэрэ зымрэ зымрэ зытхьэкъужу, зымрэ зымрэ ди гур хэдгъэщӏу мис апхуэдэ дунейм дытетщ. Мис мы ӏуэхухэр хуабжьу шынагъуэщ, хуабжьу шынагъуэщ. Куэд дыхуейкъым. Дэтхэнэ зы мэжджыт, дэтхэнэ зы жэмаат, дэтхэнэ зы зэхуэс дримыхьэлӏауэ щыту щытмэ, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, муслъымэнхэмрэ жэмаатхэмрэ цӏыхухэмрэ зымрэ зымрэ нэмыплъ зраплъыжу, зымрэ зымрэ зэкъуэшыр зэрыхущытыным хуэдэу зыхущымытыжхэу, зыхуэпсалъэхэу, ди зэхуакум псалъэмакъыр дэлъу. Ауэ жысӏэнщи, Япэм щыгъуи джэнэзы ӏуэхум и дежи къыщыхэдгъэща, жэнэзым и деж уи ӏэр къэпӏэт хъун, къомыӏэт хъун, уи ӏэр уи нэкӏум щыпхуэ хъун, хьэмэрэ щомыхуэ хъун. Жьакӏэм и кӏыхьагъыр, нэмэз щыпщӏым и деж уи ӏэпэр бгъэджэгун умыгъэджэгун. Я Аллахьу зи закъуэ! Мы ӏуэхугъуэр лӏэужьыгъуипщӏрэ плӏырэ япэ зыхэгъэкӏауэ щытщ, плъагъурэ? Зыхэгъэкӏауэ щытщ. Къурӏэныр, Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэр Тхьэ лъапӏэу, лъагэу, лъэщым къызэригъэкӏуа лъандэрэ мы ӏуэхур зэхэкӏауэ щытщ. Илъэс минрэ щиплӏрэ дэкӏарэ пэт дэ нобэ жьакӏэм и кӏыхьагъымрэ и ӏувагъымрэ и кӏэщӏагъымрэ, лъапэм и кӏыхьагъымрэ и кӏэщӏагъымрэ. Тхузэхэмыгъэкӏауэ щытщ, плъагъурэ, нобэ къыздэсым. Уи ӏэпэ къэпӏэт хъун, къомыӏэт хъун, бгъэхъей хъун, умыгъэхъей хъун. Уи жьакӏэ сыт хуэдиз бгъэкӏ хъун, нэмэз щыпщӏым де уи ӏэ дауэ хъун, лъэр дауэ хъун. Нэмэз щыгъэ бгъажэ хъун, хьэмэрэ бгъажэ мыхъун. Мулид уеджэ хъун, хьэмэрэ мыхъун. Си къуэшхэ, дэхэр мыпхуэдэу Ягъэбелджыларэ пэт, ягъэбелджыларэ пэт, зэрыжытӏащи, илъэс минрэ щиплӏрэ япэ мы ӏуэхугъуэр зэхагъэкӏыу ди пащхьэ къралъхьарэ пэт, нобэрей зэманым мис мыпхуэдэ ӏуэху мыхьэнэншэхэмкӏэрэ дэ муслъымэнхэм зымрэ зымрэ ди гур зэхэдгъэкӏыжу мис апхуэдэу дыщытщ. Аллаху Тэхьэлар уафэм щыӏэ, хьэршым тес, шэнтым тес, курсим тес, темыс. Мы ӏуэхугъуэхэр ӏуэхугъуэ дахэкъым. Мы лэжьыгъэхэр лэжьыгъэ дахэкъым. Лэжьыгъэ дахэкъым. Аращ зыгъэмын тӏэщӏахэр. Ди мыӏуэху зетхурэ. Аллаху Тэхьэлар и лъынтхуэм нэхърэ Зэхъ нэхъ зэрыпэгъунэгъур зыщыгъупщэжа си къуэшхэм, си шыпхъухэм, Тхьэ лъапӏэр уэгум, хьэршым, шэнтым тесу къалъыхъуэу щӏадзащ. Мы ӏуэхугъуэхэр хуабжьу гузэвэгъуэщ. Дэ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэмкӏэрэ зэкъуэшхэр муслъымэнхэм зытхьэкъужурэ Зытхьэкъужурэ муслъымэну щымытхэр щӏэныгъэм теухуауэ, илмэм теухуауэ, технологием теухуауэ куэдкӏэ дяпэ ищахэ. Дэ ди фащэкӏэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, нетӏэ зэрыжытӏа ӏуэхугъуэм теухуауэ, пащӏэмрэ жьакӏэмрэ яужь дитрэ пэт, Муслъымэну щымытхэр мазэми, планетэхэми, нэгъуэщӏ дунейхэми, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэми кӏуэурэ къызэрыкӏуэжыр ӏэджэ щӏахэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Уеблэмэ, Тхьэ лъапӏэм щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ ӏэдэбымрэ япэ къалэн къытщищӏарэ пэт, япэ къалэн къытщищӏарэ пэт. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, сыныволъэӏур, мы мулид мазэр Ноблагъэр, мулид мазэр куэд къэнаӏым. Аллаху Тэхьэлам дунейр кӏыфӏрэ пэт, мы кӏыфӏрэ пэт, нуру, нэхуу, дыгъэ мазэу дунейм къытригъува Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр дунейм къыщытригъува мазэ, мулид мазэкӏэ дызэжьэр ноблагъэри, Аращи, мис а мазэр къэса иужькӏэрэ ягъэ кӏынкъым, Тхьэм жиӏэмэ, муслъымэнхэм зымрэ зымрэ ди гур зыхэдывмыгъэщӏыжыр, ди гур нэхъ къэтӏэтурэ, ди гур нэхъ хэтӏэтыкӏыурэ, мис апхуэдэурэ зэрыхъукӏэрэ дунейм дытевгъэтыр, иншаллах. Зэрыжытӏащи, дыщӏызыгурымыӏуэн щхьэусыгъуэ нэхърэ, дыщӏызыгурыӏуэн щхьэусыгъуэр минрэ щэуэ ди бэщ. Дэ ди куэдщ, аращи, мис а ӏуэхугъуэхэр, дыщӏызыгурыӏуэн ӏуэхугъуэхэр, дыщӏызыгурыӏуэн щхьэусыгъуэхэр, мис ахэр къэдгъэсэбэпурэ Тхьэм жиӏэмэ, дунейм дызэрытетын нэхъ яужь дивгъэтыр, нэхъ яужь дивгъэтыр. Дэ аращи, икӏи муслъымэнхэр, икӏи абы къыщинэмыщӏа дэ адыгэ лъэпкърикӏ муслъымэну зыкъыдолъытэж, ӏэлхьэмдулиллах, Алыхьым фӏыщӏэ худощӏыр, Аллаху Тэхьэлам щытхъу худощӏри, мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ дахэхэр ди гъащӏэм нэхъыбэу зэрыхэтлъхьэн, цӏыхум и жагъуэ тщӏын ипкъ иткӏэрэ, и гур къызэрытхьэхун, нтӏэ, и гум, и псэм ӏэфӏагъкӏэ дызэрыдыхьэн лъэныкъуэкӏэ дыбгъэдэвгъэтыр, Тхьэм жиӏэмэ. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, Тхьэ лъапӏэм жимыӏэну, сыт уэ мулид мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ щэлэуат къыщӏэпхьар? Сыт уэ мулид мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ цӏыху щӏэбгъэхьэщӏар, Къурӏэн ущӏеджар, щэлэуат къыщӏэпхьар, сэдэкъэ щӏэпщӏар, уаз къыщӏэптар, Къурӏэн ущӏеджар, зычыр щӏыжыпӏар? Фи фӏэщ ар зэрыхъунущи, Тхьэ лъапӏэм апхуэдэу жимыӏэн икӏи жимыӏэну. Уеблэмэ, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр фӏыуэ зэрилъэгъуам ипкъ иткӏэрэ дэхэми фӏыуэ тлъагъуу, ар сыт щыгъуи абы къыщинэмыщӏа мулидым и дежи хэтӏэтыкӏыу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэламикӏ ар и гуапэ зэрыхъуным абыикӏ шэч хэмылъыр, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, си къуэшхэ, аятми зэрыжиӏащи, Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр, нтӏэ, гъэлъэпӏэн хуей, щэлату сэлам къыхуэхьын хуей. Сыт щыгъуикӏ, ауэ зэрыжытӏащи, нэщӏ мазэм и деж къыхуэпхь мыхъунура, уэлэхьи хъуным. Сыт щыгъуэ махуэми хъуну, ещхьыркъэпсу а мазэм и кӏуэцӏми хъуну, мазэм и пэхэми хъуну, мазэм и кӏэхэми хъуну, сыт щыгъуэ зэмани хъунущ. Нтӏэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр фӏыуэ зылъагъум сыт хуэдэ зэмани щэлэуат къыхурехьыр, Тхьэм жиӏэмэ, мыр икӏи Аллаху Тэхьэлам и унафэщ абы щэлэуат къызэрыхуэтхьыну и щытыкӏэр зэрыщытыр, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуар фӏыуэ плъагъуныр ар сытым хуэдэу насыпышхуэ. Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа бегъымбар лъапӏэр фӏыуэ плъагъумэ, Аллаху Тэхьэлам уэрикӏ фӏыуэ уилъагъунущ. Ар бзэ къудейуэ щымыту, ар гукӏэ, псэкӏэ, лэжьыгъэкӏэ, хьэлкӏэ, щэнкӏэ, сыт и лъэныкъуэкӏи бегъымбарыр лъагъун хуей. Ара зэрыгъэлъэгъуэн хуейр аращ, нтӏэ. Жьэ къудейуэ щымыту, фащэ къудейуэ щымыту, Бегъымбар лъапӏэр фӏыуэ плъагъуныр фащэ къудейкӏэ зэфӏэкӏыркъым. Е жьакӏэкӏэ, е пащӏэкӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, е фащэу тщыгъымкӏэрэ, е къинэмыщӏахэмкӏэрэ, теплъэ къудейкӏэрэ бегъымбарыр фӏыуэ плъагъум куэдыщэ ӏейуэ зыри къикӏыркъым. Бегъымбарыр фӏыуэ зэрылъагъунур Бегъымбарыр дунейм зэрытетам хуэдэу, абы хьэлу, щэну, дахагъэу, къабзагъэу, абы гъащӏэм теухуауэ, абы дунейм теухуауэ дэхэм къыдбгъэдилъхьар зыхэтлъхьэфу щыту щытмэ, бегъымбар лъагъуныгъэр мис аращ тӏанэ дэхэм къыщытхуэгъэлъэгъуэнур, Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа щэным теухуауэ, хьэлым теухуауэ зыри тхэмылъу, Ауэ фащэ тӏэкӏу диӏэу абы и теплъэм хуэдэу зедгъэтхьу, зедгъэщхьыну, абы и ӏэужь диту щыту щытмэ, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, абыи куэд къимыкӏ, абыи куэд къимыкӏ. Муслъымэныр зэрыщытын хуейр, муслъымэныр зэрыщытын хуейр бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм игъэлъэпӏар Дунейм зэрытетам хуэдэу дытетыфмэ нытӏанэ. Абы щэну хэлъар зыхэтлъхьэфым, абы хьэлу хэлъар зыхэтлъхьэфым, нытӏанэ дэхэр абы и ӏуммэу дызэрыщытыр къызэрыдгъэлъэгъуэфынур, Тхьэм жиӏэмэ. Фӏэкӏа теплъэкӏэ зедгъэщхьу, бзэкӏэ дыбзаджэу, хьэлкӏэ дыбзаджэу, щэнкӏэ дымыхъумыщӏэу, анэм демызэгъыжу, адэм демызэгъыжу, гъунэгъум демызэгъыжу, ӏыхьлым демызэгъыжу, щхьэгъусэм демызэгъыжу, быным демызэгъыжу, зыми демызэгъыжу дунейм дытету щыту щытмэ, ди муслъымэнагъ мыгъуэр зынэсыр дэнэу пӏэрэ? Зынэсыр дэнэу пӏэрэ? Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам, суннэ жыдоӏэ, пэжӏэ, суннэ бегъымбарым щэну иӏахэр, къыджиӏахэращ, нтӏэ. Бегъымбар лъапӏэм нэхъ щэн нэхъ дахэ дыдэу хэлъар цӏыху щабэу зэрыщытара, ӏэдэбу зэрыщытара, цӏыху зэгъыу зэрыщытара, мыхъумыщӏу зэрыщымытара, гъунэгъум езэгъыу, ӏыхьлым езэгъыу, благъэм езэгъыу, цӏыхухэм езэгъыу, зыхэс лъэпкъым езэгъыу, задыригъэкӏуу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, щхьэгъусэм езэгъыу, быным езэгъыу, мыпхуэдэу дунейм тета, мыпхуэдэу дунейм тета. Дэхэмикӏ муслъымэну зыкъэтлъытэжмэ, дэхэмикӏ Мухьэммэд бегъымбарым и ӏуммэу зыкъэтлъытэжу щыту щытмэ, Бегъымбар лъапӏэм хэлъа щэнхэр зыхэдгъэлъын хуейуэ ара? Ахэр зыхэдгъэлъын хуейуэ ара? Фӏэкӏа лъэпкъ къэсыхукӏэрэ зы фащэ иӏэ ӏуэхур абы къыщынэсакӏэ, абы и моз тӏэкӏу кӏэщӏу мозэ сыкъытеӏэбэнщи, мыбдежым щыпсэу псалъэм щхьэкӏэрэ адыгэ лъэпкъыр, балъкъэрыр, урысыр, нэгъуэщӏ къэралхэм нэгъуэщӏ лъэпкъыр. Лъэпкъ къэсыхукӏэрэ зы фащэ иӏэщи, Диным къезэгъ хабзэр сыту щытми щытӏагъэ, Тхьэм жиӏэмэ. Нэгъуэщӏ лъэпкъым и хабзэр, дэхэм нэгъуэщӏ лъэпкъым и фащэр, дэхэм ди фащэ хуэдэу къыщӏэтщтэни щыӏэркъым, Тхьэм жиӏэмэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам, Меккэ икӏыу Мэдинэ щыкӏуам щыгъуэ, пэжа уеблэмэ тӏури Хьэрыпщ, лъэпкъкӏэрэ. Мадинэ дэсрикӏ, Меккэ дэсрикӏ. Меккэ икӏыу Мадинэ щыкӏуам щыгъуэ фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, Меккэм я зыхуэпэкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏу щытыт. Мадинэ къалэм дэсым щыпсэухэм я зыхуэпэкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏу щыту щытти, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, Мадинэ щысхэм, Мадинэ дэсхэм я зыхуэпэкӏэм хуэдэу зихуэпащ, си къуэшхэ, плъагъурэ? Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм къигъэлъэгъуа щэн дахэр, щэн дахэр. Аращи, дэ езы дыщыпсэу щӏыпӏэм диным къезэгъыу, хьэрэму щымыт фащэр Тхьэм жиӏэмэ, щыдгъагъмэ, ар къезэгъщ. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэм, нэгъуэщӏ сэ сщӏэмыгъуэрэ нэгъуэщӏхэм я зыхуэпэкӏэу я фащэхэр ӏэмал имыӏэу къыщӏэтщтэн хуейуэ ӏэмалыншэуи щытыркъым, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мис мыпхуэдэу лъэныкъуэкӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, мы мулидми щӏэдзэгъуэми дынэблэгъащи, мыри тӏэкӏу къыхэзгъэщым, къыхэзгъэщым, си фӏэфӏу ари къыхэзгъэщащ, Тхьэм жиӏэмэ, емыкӏу къысхуэфщӏынкъым. Мыдэкӏэ бидгьэ жыдоӏэ пэжа, бидгьэ. Бидгьэ жыпӏэн щхьэкӏэрэ, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏащи, диным щымыщу диным къыхыхьа ӏуэхугъуэ, Ауэрэ, диным. Нэгъуэщӏ зэрыжиӏа щытыкӏи, диным щымыщу къыхыхьа зы хабзэм, диным щыщу зы хабзэр фӏэщӏихынщ, жери мис апхуэдэу мис апхуэдэу жыпӏэ хъуну, Тхьэм жиӏэмэ. Бидгьэ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэ. Диныр сыт жыпӏэу щыжыпӏэм и деж абы лъабжьэхэр иӏэщ. Диным лъабжьэ хуэхъуа ӏуэхугъуэхэр щыӏэщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, иман шахадэ жыдоӏэри, Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэр, и щыӏэныгъэр уи фӏэщ пщӏыныр, Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуар, Тхьэм и лӏыкӏуэу икӏи и пщылӏу зэрыщытыр уи фӏэщ пщӏыныр. Дин жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэм зыр, нтӏэ и лъабжьэ хуэхъуа ӏуэхугъуэхэм языхэзыр. Адэкӏэ Нэмэзыр, адэкӏэ нэщӏыр, адэкӏэ хьэжыр, адэкӏэ сэджытыр. Нтӏэ. Ислъамым и фард, ислъамым теухуауэ муслъымэным, муслъымэн цӏыхум ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей ӏуэхугъуэ. Дин щыжытӏэм и деж мис мы лъабжьитхура цӏыхум япэу игу къэкӏыр. Нтӏэ. Иджы мулидымрэ Бидгьэмрэ динымрэ щызэпхынум и деж, нтӏэ, бидгьэ жыпӏэн щхьэкӏэрэ. Диным щымыщ хабзэу диным къыхыхьа жыпӏэн ипкъ иткӏэрэ зэбгъэпщэн хуей мы ӏуэхугъуэр. Псалъэм щхьэкӏэрэ, мулидыр бидгьэ жыпӏэн щхьэкӏэрэ, мулидыр диным Щымыщу диным хабзэ хуэхъуа къыхыхьа ӏуэхугъуэ жыпӏэн ипкъ иткӏэ щхьэкӏэрэ мулидыр мы фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, е нэмэзым теухуауэ, е хьэжым теухуауэ, е сэджытым теухуауэ, муслъымэным ислъам диным мис мы лъабжьитхум языхэзым и зэран иригъэкӏыфын шынагъуэ щыӏэн хуей. Е альтернативу щытын хуей мы диным лъабжьэ хуэхъуа ӏуэхугъуэхэм. Псалъэм щхьэкӏэрэ, мулидыр ущеджэм и деж, щебгъаджэм и деж тӏэкӏу нэхъ зэӏухауэ жытӏэнщи, фӏэщхъуныгъэм зэран хуэхъуну, япэрауэ, дызэплъын хуей ӏуэхугъуэр. Етӏуанэрауэ, мулидыр деджэу щыту щытмэ, нэмэзым Зэран хуэхъуну. Пщэдджыжь нэмэз, пщыхьэщхьэ, шэджагъуэ, ахъшэм жэсы, икинды, псалъэм щхьэкӏэрэ, мыдэкӏэ жума нэмэз, тэрауихь нэмэз, мыдэкӏэ гьид нэмэзхэр. Муслъымэным игъэзащӏэ нэмэзхэм зэран хуэхъуну е абыхэм альтернатив хуэхъуну, абыхэм и пӏэм иувэну шынагъуэу щыт. Адэкӏэ нэщӏым и пӏэ иувэну альтернативу е мулид уеджэмэ, нэщӏыр ӏуихыну мис апхуэдэ шынагъуэ иӏэ. Е хьэжым теухуауэ. Мулид уеджэу щыту щытмэ, хьэжым и пӏэ иувэну, хьэж ӏуэхугъуэр ӏуихыну апхуэдэ шынагъуэ щыӏэ. Нтӏэ, зэрыбгъэдыхьэну щытыкӏэ мис мыпхуэдэ лъэныкъуэ, си къуэшхэ, нтӏэ, бидгьэу щытыфын папщӏэкӏэрэ. Е цӏыхум ӏэмал имыӏэу ягъэзэщӏэн хуейуэ пэщӏэбгъагъуэу щытын хуей. Е ӏэмал имыӏэу мыпхуэдэ махуэхэм, мис мыхуэдэ мазэм, мис мыхуэдэ махуэм, мис мыхуэдэ сыхьэт бжыгъэм уэкътыр хэхакӏэ, зэман хэхакӏэрэ ӏэмал имыӏэу бгъэзэщӏэн хуей жыпӏэу бгъэувын хуей. Е цӏыхум я нэхъыбэм ягъэзащӏэу щытын хуей. Бидгьэ хъун папщӏэкӏэрэ. Ауэ дэ ди уэршэрым дей зэрыжытӏам хуэдэу мулид щӏын ӏуэхугъуэр дину, дин хабзэу зэрыщымытыр. Мулид ӏуэхугъуэр дин культурэ, хабзэ, диным щымыщу Лэжьыгъэ дахэ, хабзэ дахэ тхуэхъуауэ, мис апхуэдэу лӏэужьыгъуэ ӏэджэ лъандэрэ къэгъуэгурыкӏуэурэ мис мыпхуэдэу зэрыщытыр Тхьэм жиӏэмэ, ди гум къэзгъэкӏым си фӏэфӏу щыту мис апхуэдэу щытщ. Лӏэужьыгъуэ ӏэджэ щӏа, псалъэм щхьэкӏэрэ Аюбихэ жыдоӏэ, Фатимихэ жыдоӏэ, мыдыкӏэ империе щыӏахэ, Сельчук, Осман империе, адэкӏэ Мамлюкхэ жыдоӏэ плъагъурэ. А зэманым щыӏа щӏэныгъэлӏхэми, алимхэми, аулияхэми сэ сщӏэ мыгъуэрэ зэманкӏэр нэхъ хаӏэтыкӏыурэ, хаӏэтыкӏыурэ, уеблэмэ къуажэ-къуажэ, хьэблэ-хьэблурэ, мис апхуэдэурэ ирагъэкӏуэкӏыурэ дэ ди зэманым къэса. Дэ ди зэманмикӏ мыбдежым Къэбэрдейм и мызакъуэу, Урысейм и мызакъуэу, дыгъэм и къыкъуэкӏыпӏэм дей щыщӏэдзауэ, дыгъэ къухьэпӏэм нэсыхукӏэрэ, дыгъэмыхъум и дей къыщыщӏэдзауэ, дыгъафӏэхэм нэсыхукӏэрэ, мы дуней хъурей псом щыӏэ муслъымэнхэм хэгъэзыхь щымыӏэу, Гукъыдэж яӏэу, мис мы мазэр къыщынэблэгъам и деж, е мы мазэхэм къыщинэмыщӏаи сыт хуэдэ зэман гукъыдэж щащӏым и деж, мис мы мулид жыхуэтӏэу псалъащхьэ тхуэхъуа ӏуэхугъуэр ирахьэкӏыурэ апхуэдэу щытщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, иджыри зэ къыхэзгъэщыжыну сыхуейщ мулидыр дин хабзэу зэрыщымытыр. ӏэмал имыӏэу муслъымэным игъэзэщӏэн хуей хабзэу зэрыщымытыр. Ауэ лэжьыгъэ дахэ, культурэ дахэ, хабзэ дахэ тхуэхъуауэ, бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм игъэлъэпӏар дунейм и къытехьэгъуэ щыхъуам и деж муслъымэнхэм я лъагъуныгъэм къыбгъэдэкӏыурэ, я гум зиӏэтурэ Махуэ къэсыхукӏэрэ ялэжь лэжьыгъэм иджыри тӏэкӏу хагъахъуэращи, Тхьэм жиӏэмэ, мыпхуэдэ лэжьыгъэм мыхъуну жыпӏэну къыхэбгъэщыну муслъымэнми цӏыхуми къытлъысыркъым, Тхьэм жиӏэмэ. Зыщӏым уэ умыщӏ жепӏэну къытлъысыркъым, ар дэ ди къалэныркъым. Нтӏэ, иджыри зэ жытӏэнщи, зымыщӏми щӏы жыпӏэу хэгъэзыхь апхуэдэ ӏуэхугъуэ щыӏыххэкъым, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, бидгьэ диным щымыщ ӏуэхугъуэу диным къыхыхьа жыпӏэн щхьэкӏэрэ схуэвгъэгъунщ, диным лъабжьэ хуэхъуа ӏуэхугъуэхэм и пӏэ иувэну е альтернативу шынагъуэ иӏэу щытын хуейщ. Аращи, мулид уеджэным апхуэдэ шынагъуэ зэримыӏэр Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ тщӏэну сыхуейщ. Мулидыр ноблагъэ, илъэс къэсыхукӏэрэ муслъымэнхэм я зэхуаку хьэргъэшыргъэ къыдохъуэ, къыдэмыхъуэн ипкъ иткӏэрэ, къызэрыдгурыӏуэкӏэрэ, муслъымэныр дызыгурыӏуэн ипкъ иткӏэрэ, Тхьэм жиӏэмэ, мы ӏуэхугъуэхэм сытепсэлъыхьуэр аращ, къызыгурыӏуэн Тхьэм дищӏыну солъэӏур. Нтӏэ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, Бегъымбар лъапӏэр пӏэтын, хэпӏэтыкӏын, пэжа? Япэрауэ аятым дей щыжытӏа. Аллаху Тэхьэлам бегъымбар лъапӏэр аяткӏэрэ зэрыхиӏэтыкӏар, аяткӏэрэ зэрыхиӏэтыкӏар. Абы къыщинэмыщӏа бегъымбар лъапӏэм и зэманым щыгъуэ, и зэманым щыгъуэ Хьэссан бин Сабит Езыр муслъымэн мыхъу ипи, хуабжьу тхакӏуэ, усакӏуэ лъэщу щыта. Ар зыхэта лъэпкъымрэ щыпсэуа щӏыпӏэмрэ псоми къацӏыхуу, абы усакӏуэ, тхакӏуэ и лъэныкъуэкӏэ япэ зыри къримыгъэщу. Икӏи ухуейми уимыщыфыну, мис апхуэдэу усакӏуэ зыбжанэхэм языхэз. Нтӏэ. Хьэсэн ибн Сабит Муслъымэн хъуа иужькӏэрэ и ӏуэхугъур, а усэ тхэн ӏуэхур диным и лъэныкъуэкӏэ. Мухьэммэд бегъымбару. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн и лъэныкъуэкӏэрэ къигъэсэбэпу щӏидза. Хуабжьу ину иӏэту, ислъамыр иӏэту, Къурӏаныр иӏэту, Бегъымбар лъапӏэр хиӏэтыкӏыу, нтӏэ мис мыхуэдэу щыта. Мыр зыхэзыха, мыбы и усэхэр зыхэзыха, Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуэным жиӏар аращ, игъэлъагъуэрикӏ и ӏэкӏэрэ мыбы мэсджыдым и деж, мэжджытым и деж зы курсий, зы лъагапӏэ хуэфщӏ. Тхьэм и цӏэкӏэ сӏуэнщи, мыбы итхахэр, мыбы и бзэр джаурым, мушрикым и саблэм, и сэшхуэм нэхърэ нэхъ жанкӏэрэ, жиӏэрикӏ. Икӏи абы и фащэри тыгъэ хуищӏауэ тхылъхэми къыщокӏуэ. Аращи, Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуар дунейм тетарэ пэт мы ӏуэхугъуэр игъэдурыса, мы ӏуэхугъуэр дахэу къилъыта плъагъурэ. Абы къыщинэмыщӏа Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам еупщӏахэщ, Уэ Мухьэммэд бегъымбар, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, блыщхьэ махуэхэм и деж хьэ унэщӏрэ жаӏэу щыжаӏам и деж къащыжриӏи къэхъуа, къащыжриӏи къэхъуа икӏи муслъымэным илэжь лэжьыгъэхэр Тхьэ лъапӏэм и пащхьэм щралъхьэж махуэхэм языхэзу зэрыщытар икӏи Мо тӏэкӏу гуфӏэпс щӏэлъу, сэ сыкъыщалъхуа махуэр а махуэращ жиӏэурэ къащыжриӏи къэхъуа плъагъурэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аращи, мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэм и лъэныкъуэхэмкӏэрэ, мис мыпхуэдэу убгъэдыхьэнур Тхьэм жиӏэмэ, къезэгъщ. Мыхэр ӏуэхугъуэ дахэхэщ, ӏуэхугъуэ дурысхэщ плъагъурэ. Бегъымбар лъапӏэр Аллаху Тэхьэлам игъэлъэпӏа, хиӏэтыкӏа, щэхьабихэм хаӏэтыкӏа, ягъэлъэпӏа, мэлыӏычхэм ягъэлъэпӏа, хаӏэтыкӏа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр. Апхуэдэу зэрыщытыр, зэрыжытӏащи, а усакӏуэ нэхъ лъэрызехьэхэм ещхьыркъэпсу щыщыхаӏэтыкӏым щыгъуэ икӏи и гуапэ хъуа, икӏи и гуапэ хъуа. Аращи, Мухьэммэд бегъымбарыр, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуар фӏыуэ тлъагъуну дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ ди къалэнщ, Тхьэм жиӏэмэ, ди къалэнщ. Ар дунейм къыщытехъуам щыгъуэ мелыӏычхэр гуфӏа, дунейр гуфӏа. Аллаху Тэхьэлам игъэлъэпӏар Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэмыр. Зи жагъуэ хэт хъуар фщӏэрэ? Псом япэрауэ. Шейтӏаным ӏейуэ игу къеуащи, егъэлеяуэ и жагъуэ хъуащи шейтӏаным. Тхьэ лъапӏэм и лэӏнатыр зэхам. Адрей махуэхэм къыщинэмыщӏа, егъэлеяуэ къыхэкӏиикӏыу гъуеящи. Егъэлеяуэ и жагъуэ хъуащ, жиӏэри, мис апхуэдэу къыщыхегъэщыр тхылъхэм, плъагъурэ. Аращикӏ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр дунейм къыщытехъуам щыгъуэ гуфӏахэм зэдевгъэплъыр, зи жагъуэ хъуахэм зэдевгъэплъыр, плъагъурэ. Зи жагъуэ хъуар зэрыжытӏащи, шейтӏаныр адэкӏэ жыдмыӏэми хъунт, ауэ тхылъхэми щокӏуэм икӏи гъэпщкӏуам икӏи нэгъуэщӏым. Журтхэм жи, егъэлеяуэ бегъымбарыр езыхэм ящыщу къызэрыхэмыкӏам щхьэкӏэрэ, егъэлеяуэ ягу къеуащ икӏи я жагъуэ хъуащ. Уеблэмэ илӏыкӏахэр, уеплӏэмэ абы щхьэкӏэрэ делэ хъуахэр къахэкӏащ, жиӏэри тхылъхэми къыщокӏуэ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр дунейм къызэрытехъуа щхьэкӏэрэ умыгуфӏэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Ар апхуэдизу ӏуэхугъуэ дахэщ. Апхуэдизу ӏуэхугъуэ дахэщ. Мы хъыбарикӏ мыбдежым къыхэзгъэщым си фӏэфӏщ, къыхэзгъэщым си фӏэфӏщ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр пэжэ дунейм къыщытехъуам щыгъуэ и адэ къуэш. Нтӏэ, и адэ къуэшым деж цӏыхубз щыӏэ унэӏуту, абы хуэпщылӏу, абы и деж щыӏэу, нтӏэ. Хьэрыпхэми нэгъуэщӏ лъэпкъ. а зэманхэм. Арати, зэман къакӏуэри дунейм ехыжа. Дунейм ехыжа иужькӏэрэ Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа зы ӏэулия, фӏыуэ илъэгъуа зы цӏыху. Йоупщӏыхьыр абы. Уэ дунейм ущытетам щыгъуэ, бегъымбарым урибийуэ щытащ. Ахърэтым уи ӏуэхур дауэ зэрыщытыр? жиӏэу щыщӏэупщӏэм щыгъуэ, Уэллахи, псоми пэжу хьэкъыу икӏи сыӏущӏэжамщ. Сыӏущӏэжамщ. Тхьэмахуэм зы махуэ иӏэщ си гьэзабыр нэхъ псынщӏэ хъууэ. Псынщӏэ хъууэ. А махуэр блыщхьэ махуэращ. Блыщхьэ махуэ къэсыхукӏэрэ мы си ӏэпхъуамбгъуитӏым битӏым и зэхуакумкӏэрэ мо псы ткӏуэпсхэр къокӏуэри, сэ мис абы тӏэкӏу си ӏэпкълъэпкъым зрегъэгъэтынш. Сыт ар жыпӏэу щыту щытмэ, Бегъымбарыр дунейм къыщытехъуам щыгъуэ, си унэм ӏут пщылӏ цӏыхубзым сигъэгуфӏащ. Дунейм ехыжа уи къуэшым къуэ къыхуалъхуа, жиӏэри, Мухьэммэд бегъымбарым щхьэкӏэрэ, жиӏэу сыщигъэгуфӏэм щыгъуэ сыгуфӏэща. Икӏи а унэӏуту схуэлэжьа цӏыхубзым хуитыныгъэ естыжащ. Зы шэртӏкӏэрэ а сабийр иригъэфэну, шэ иригъафэну, ауэ езыри сызэригъэгуфӏам ипкъ иткӏэрэ хуитыныгъэ естыжауэ щытащ. Езыр бегъымбар зэрыхъунур сымыщӏэрэ пэт, Абы щхьэкӏэрэ сызэрыгуфӏам ипкъ иткӏэрэ Тхьэ лъапӏэм блыщхьэ къэсыхукӏэрэ си ӏэпхъуамбитӏым и зэхуакумкӏэрэ псы ткӏуэпсхэр къигъакӏуэрэ си гьэзабыр нэхъ псынщӏэ сщещӏыр, жиӏэри мис апхуэдэу къыжриӏащ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Тхьэ лъапӏэм зэи жыхьэнэмэм къыхэмыкӏыну апхуэдэу жыхуиӏа зы цӏыхум бегъымбар зэрыхъунур имыщӏэрэ пэт, имыщӏэрэ пэт, зэрыгуфӏа къудейм папщӏэкӏэрэ, папщӏэкӏэрэ Тхьэ лъапӏэм ахърэтым и деж жыхьэнэмэ гьэзабыр псынщӏэ зыхуищӏым зэдевгъэплъыр. Абы къыщинэмыщӏа, мыдэкӏэ, езыр дунейм зэрехыжрэ Пэжа, илъэс ӏэджэ хъуа, лӏэужьыгъуэ ӏэджэ хъуа. Лӏэужьыгъуэ ӏэджэ дэкӏарэ пэт, ар сэ си бегъымбар, ар Алыхьым фӏыуэ илъэгъуа, жиӏэу, ар фӏыуэ зылъагъу, абы и хабзэм тет, абы и суннэм тетхэм Къемэт махуэм и деж сытым хуэдэу лэжьыгъэ дахэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлар абыхэм къабгъэдэувэну. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Тхьэм жиӏэмэ, Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэмыр дунейм зэрытетам хуэдэу дытетыну, абы щэн дахэу хэлъауэ хъуар зыхэтлъхьэну яужь дивгъэтыр, яужь дивгъэтыр, инша Аллах. Фӏэкӏа, мыдэкӏэ хъунти, мыхъунти, къинэмыщӏати жыхуэтӏэн ӏуэхугъуэхэм дыкӏэрывгъэкӏыр, дыкӏэрывгъэкӏыр. Иджыри зэ жыдоӏэр, Мулидыр Ислъамым лъабжьэ хуэхъуа ӏуэхугъуэхэм ящыщыркъым. ӏэмал имыӏэу бгъэзэщӏэн хуейуэ щытыркъым. Ар диным и хабзэркъым. Ауэ муслъымэнхэм хабзэ дахэ тхуэхъуа, муслъымэным ди культурэм, ди культурэм къыхыхьа ӏуэхугъуэ дахэщи, Тхьэм жиӏэмэ, зыщӏыр Хьэ фщӏырэ жытӏэу дывмыгъэгъащтэ, зымыщӏми тедывмыгъэкъузэ, Тхьэм жиӏэмэ, дигухэр зымрэ зымрэ ди гур зыхэдывмыгъэщӏэ, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, аращи, жытӏа, пэжа, мулидыр псалъащхьэкӏэрэ диным къыщыхэщ ӏуэхугъуэкъым жытӏэри. Нэщӏым хуэдэу, нэмэзым хуэдэу, хьэжым хуэдэу, сэджытым хуэдэу, бытырым хуэдэу, фӏэщхъуныгъэм хуэдэу щытыркъым. Ауэ хабзэ тхуэхъуа ӏуэхугъуэ жытӏэрикӏ. Иджы мулидым псалъащхьэкӏэ къыщытщтэм и деж диным лъабжьэ хуэхъуа ӏуэхугъуэхэм щыщыркъым, ауэ щыблэжьым и деж блэжьу хъуа ӏуэхугъуэр диным щыщщ. Блэжьу хъуа ӏуэхугъуэр. Псалъэм щхьэкӏэ сыт ар жыпӏэмэ, япэрауэ, цӏыхур ебгъэблэгъэныр. Уи унагъуэ цӏыху ебгъэблэгъэныр. Нтӏэ, ислъамымкӏэрэ сэ сщӏэрэ ди хабзэмкӏи яхуэдэ. Нтӏэ, цӏыхур уи унагъуэм ебгъэблэгъэныр. Абы лэжьыгъэ дахэ, ӏуэхугъуэ дахэ, хьэщӏагъэ кӏэлъызепхьэныр икӏи адыгэм, икӏи муслъымэным ди хабзэщ, икӏи бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэным хуабжьэу фӏыуэ илъагъуу щыта и суннэхэм языхэзщ. Цӏыхур уи унагъуэм, уи жьэгум ебгъэблэгъэныр. Нтӏэ, мыр суннэ, бегъымбарым и хабзэхэм языхэз. Иджы мулидым блэжь лэжьыгъэм зыр мыращ. Цӏыхур уи хьэблэм щыщ, уи ныбжьэгъу, уи ӏыхьлы, уи благъэ, жьыкӏэ-фэкӏэ пщӏэ зыхуэпщӏ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ тхьэмыщкӏэ, уэ къодза, къотӏысэкӏа дэтхэнэ зыри, нтӏэ, Уи унагъуэм уэ уи дежым ибогъэблагъэ. Егъэблэгъэн ӏуэхугъуэр диным къезэгъ, дин хабзэ, дин культурэ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэхэм Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым и фӏэфӏу щыта игъэдэха ӏуэхугъуэхэм языхэзщ. Цӏыху къебгъэблэгъэныр. Къыщебгъэблагъэм дей сыт пщӏэр? Уогъэхьэщӏэ, хьэщӏагъэ ибох. Куэдми, мащӏэми, пшэрми, уэдми зыгуэрым и жыӏэкӏэу, Тхьэ лъапӏэм къыдита берэчэтым щыщ, ерыскъым щыщ, ӏэфӏыгъэм щыщ, дахагъэм щыщ къедгъэблэгъа ди хьэщӏэхэм я пащхьэ идогъувэ. Я пащхьэ идогъувэ. Мыр икӏи цӏыхуагъкӏэ, лъэпкъагъкӏэ, икӏи муслъымэнагъкӏэ хуабжьу къезэгъ ӏуэхугъуэщ, ди хабзэми хэлъщ. Икӏи Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуэнмикӏ къригъэблагъэрэ цӏыхухэр игъэхьэщӏэу щыта. Сыт иӏэмикӏ? Тхьэ лъапӏэм сыт къритамикӏ, къригъэблэгъа и хьэщӏэм и ӏэнэм хутригъэувэну хуабжьу ифӏэфӏу щыта. Аращикӏ мулидым щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм языхэзрикӏ мыращ. Языхэзыр узыщӏэупщӏэн. Социал ӏуэхукӏэрэ. Къекӏуэлӏам и хьэлкӏэ, и дунейкӏэ, и щэнкӏэ, и узыншагъэкӏэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Сыт и лъэныкъуэкӏи ущӏоупщӏэ, къебгъэблэгъарэ къэмыкӏуамэ, аргуэру укӏэлъыщӏоупщӏэж. Хьэ къэмыкӏуауэ пӏэрэ, зыгуэрэ и лажьэу пӏэрэ, жыбоӏэрикӏ. Узыщӏэупщӏэныр, уи дуней тетыкӏэр, уи щытыкӏэр, абдежым къекӏуэлӏахэм и дежым зэӏэпыпхыныр, цӏыхухэр зыр дэхуэхамэ, зыр дэӏэпыкъуныр, зыр хуэныкъуэмэ, зыр дэӏэпыкъуныр, кӏэлъыӏэбэным и лъэныкъуэкӏэрэ хуабжьу лэжьыгъэ дахэщ плъагъурэ мис мы ӏуэхугъуэрикӏ. Нтӏэ, къебгъэблэгъэн, бгъэхьэщӏэн, узыщӏэупщӏэн. Абы къыщинэмыщӏа, абдежым цӏыху хьэлэмэтхэр къокӏуалӏэ, цӏыху гъэщӏэгъуэнхэр къокӏуалӏэ. Щӏэныгъэхэр бгъэдэлъу, щэн дахэхэр хэлъу, мы энциклопедие жыхуэтӏэм хуэдэу щӏэныгъэкӏэ гъэнщӏауэ, щэнкӏэ гъэнщӏауэ цӏыхухэр къокӏуалӏэ. Мис абыхэм къапкърыпхын бгъуэтынкъэ? Къапкърыпхын бгъуэтынэ, уэлэхьи бгъуэтыным. Абдежым дин лэжьакӏуэ къокӏуалӏэ псалъэм щхьэкӏэрэ. Абдежым Псалъэм щхьэкӏэрэ, е мэдрэсэм мыкӏуэфу, е диныр щрагъэджыпӏэхэм мыкӏуэфу, е мэжджытым мыкӏуэфу, ну, дунейр ӏэджурэ гъащӏэр ӏэджурэ зэхэтщи, абыхэм я деж мыкӏуэфым зы дин лэжьакӏуэ и пащхьэ къитӏысхьауэ къиувауэ щилъагъум и деж упщӏэ ӏэджэ къохъейр. Диным теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ къинэмыщӏахэмикӏ. Сыт къэхъур? Зы упщӏэм зы упщӏэ къилъхум, зы упщӏэм зы упщӏэ къилъхурэ диным теухуауэ зыхамыха ӏэджэ зыхахыр. Аращи, хуэм цӏыкӏуурэ зыри зымыщӏэхэм зыгуэрэхэр къащӏэ мэхъу. Аращи, къищӏэну, къитӏэщӏыну щӏедзэр. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, мулид еджэным и щхьэусыгъуэкӏэ цӏыхуищэ бжыгъэ диныр къащтауэ, нэмэзым нэщӏым хуэкӏуауэ, сэр къудейр срищыхьэту щымыткӏэрэ, нтӏэ, щымыткӏэрэ. Аращи, мулидым плъагъурэ, мыхъумыщӏагъэ и лъэныкъуэкӏэ зыри къихьыркъым, альхьэмдулиллахь, Алыхьым и фӏыщӏэщи. Дахагъэ фӏэкӏа мыхъумыщӏагъэ зыри къихьыркъым. Абы къыщинэмыщӏа Къурӏэн уоджэ Мулидым и деж. Аллаху Тэхьэлам япэ и аятыр еджэнра зиунагъуэрэ? Япэ аятыр еджэнра? Къурӏэным уеджэныр. Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуар. Езыр хуабжьу еджэу щыта куэдрэ, нытӏанэ иригъаджэрэ едаӏуэу щыта. Едаӏуэу щытащи, Мулидым и деж Къурӏэн йоджэ. Аллаху Тэхьэлам и тхылъ лъапӏэм йоджэхэ. Абы жиӏэр, абы и мыхьэнэр, абдежым къэтӏысахэм жраӏэ, уаз къратыр, плъагъурэ, диным теухуауэ уаз къратыр. Аращи, зыри зыхэзмыха зыгуэрэхэмикӏ, лэжьыгъэ дахэ зыгуэрэхэр зыхахрикӏ, хьэлэмэту гъэщӏэгъуэну мис апхуэдэрэ йокӏуэкӏыр Мулидым и деж. Абы къыщинэмыщӏа зикырхэр жаӏэ, щэлэуатхэр къахьыр. Зикыр нетӏэ Хьэсан ибн Сабит жытӏа пэжа. Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам хужиӏахэр зэкыру зыхалъхьэжауэ. Ди бегъымбар лъапӏэм и тхьэкӏумэкӏэ зыхиха, и фӏэфӏу едэӏуа, мис а усэхэр зикыру зыхалъхьэжауэ мис ахэм щӏодэӏукӏхэ цӏыхухэр. Зикыр уеджэн, бегъымбарым ущытхъунур, ар пӏэтыныр. Армырами, Тхьэ лъапӏэм жеӏэ, щытхъун хуейуэ, ӏэтын хуейуэ, хэӏэтыкӏын хуейуэ. Армырами, Аллаху Тэхьэлам жеӏэ, аятым и дежи щыжытӏа, аятым и деж щыжытӏа. Щэлэуат къэпхьыныр. Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам теухуауэ. Зы цӏыхум зы щэлэуат къыщихьым и деж, а дакъикъэу си пащхьэ къралъхьэж, жиӏэри жиӏащ Расулуллах, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа бегъымбар лъапӏэу, сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Нытӏанэ, ӏуммэу узэрыщытым, Бегъымбарыр фӏыуэ зэрыплъагъум и нэщэнэщ щэлэуатыр куэдрэ укъеджэныр, щэлэуатыр куэдрэ укъеджэныр. Икӏи къеймэт махуэм и деж а щэлэуатыр куэдрэ къеджахэм, мис абыхэм я нэкӏум къыхэзыхихыну нурымкӏэрэ Бегъымбар лъапӏэу Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам, мис а муслъымэнхэр, мис а езыр фӏыуэ зылъэгъуахэр, мис ахэр абыкӏэрэ къицӏыхужынущ, апхуэдэ нэщэнэ мис абыхэм, абыхуэдэ дамыгъэ мис абыхэм я зэрытелъынур къыхегъэщыр. Аращикӏ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мулид щыжытӏэм и деж, мулидым и деж кӏэщӏу жытӏэнщи, ялэжь ӏуэхугъуэхэр мис мыхэращи, дэтхэнэ зыра мыбыхэм диным къемызэгъыу хэлъыр? Дэтхэнэ зыра? Мулидыр щӏэбгъэхьэрэмыным и щхьэусыгъуэр сыту пӏэрэ? Мулидыр щӏэбгъэбидгьэм и щхьэусыгъуэр сыту пӏэрэ? Мулидыр Щӏэмыгъэдурысыным и щхьэусыгъуэр сыту пӏэрэ? Цӏыху къеблагъэблэгъэнращ хьэрэмыр, диным къемызэгъыр. Цӏыху бгъэхьэщӏэнра хьэрэмыр, диным къемызэгъыр. Къурӏэн уеджэнра, уаз къэптынра, упщӏэ жэуапкӏэрэ узыхэсынра, щэлэуат укъеджынра, зикыр жыпӏэнра? Хьэрэмыр мыбыхэм дэтхэнэра? Диным къемызэгъыр дэтхэнэра? Е диным лъабжьэ хуэхъуа хабзэхэр, къалэнхэр зыхъуэжыну, мыбыхэм и пӏэ иувэну шынагъуэу щыӏэр мы мулидым и деж щалэжь ӏуэхугъуэу щыӏэхэм дэтхэнэра сынывоупщӏыр, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, ӏуэху здыщымыӏэм и деж ӏуэху къыщыдывмыгъэлъыхъуэ, Тхьэм жиӏэмэ. ӏуэху здыщымыӏэм и деж ӏуэху къыщыдывмыгъэлъыхъуэ. Ижь-ижьыж лъандэрэ. Лӏэужьыгъуэ ӏэджэ щӏауэ, лӏэужьыгъуипщӏ нэблагъэкӏэрэ йокӏуэкӏыр мы ӏуэхугъуэр. Лӏэужьыгъуипщӏ нэблагъэкӏэрэ мы мулид жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэр йокӏуэкӏыр. Дэ къыдгурымыӏуэ псори къызыгурыӏуэ, дэ дымыщӏэ псори зыщӏэ. Уэлей щӏэныгъэлӏ ӏэджэ щыӏам, ӏэулия ӏэджэ щыӏам икӏи щыӏэнум, икӏи щыӏэм. Аращи, абыхэм ягъэдуруса, абыхэм ягъэтэмэма, псоми кърагъэзэгъа ӏуэхугъуэхэр дэ къедмыгъэзэгъыну дэ дыхэту пӏэрэ? Дэ дыхэту пӏэрэ? Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ къыхэдгъэщынщи. Пэж, мулидыр диным лъабжьэ хуэхъуа ӏуэхугъуэхэм языхэзыркъым. Муслъымэнхэм ди дин культурэм къыхыхьауэ, ди фӏэфӏу дгъэзащӏэу зы лэжьыгъэ дахэщ. Ар бгъэзащӏэ щхьэкӏэрэ диным уикӏынукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Бгъэзащӏэм Тхьэ лъапӏэми щхьэ бгъэзэщӏарэ жиӏэу, уэлей, ухимыгъэзыхьыну. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Тхьэ лъапӏэм фӏыуэ илъэгъуа плъагъуну, абы игъэлъэпӏар бгъэлъэпӏэнур, ар лэжьыгъэ дахэщ, инша Аллах. Аращи, зымыщӏхэр хэдывмыгъэзыхь, зыщӏхэмикӏ дапэрывмыгъауэ. Ди зэхуакум дэлъ зэкъуэшыныгъэрикӏ, ди пщӏэ, ди щхьэ, ди хабзэ, ди нэмыс тӏыгъыу дывгъэӏыгъыж, дывгъэӏыгъыж, Тхьэм жиӏэмэ. Икӏи жиӏэ Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуа бегъымбар лъапӏэм жиӏэкъэ мыхуэдэу. Зы щӏыпӏэ зы гуп щызыхуэсым и деж, сыщызыхуэсым и деж, мы тӏуми, щыми, щэми, минми, нэхъыбэжми, щызыхуэсым и деж, Тхьэ лъапӏэм абы щхьэкӏэрэ къигъэщӏауэ мэлыӏычхэр щыӏэщ. Занщӏэу а гупым и деж яхэтӏысхьэу, жи, зрагъэхуэхыу. А гупым ялэжь лэжьыгъэ, ялэжь ӏуэхугъуэхэмкӏэрэ кӏэлъыплъу. Лэжьыгъэ дахэ зылэжьхэм, ӏуэхугъуэ дахэ зылэжьхэм Сытмикӏ гупыр зыхэкӏыжа иужькӏэрэ Тхьэ лъапӏэм елъэӏун щӏадзэ, жи, Я Рэбби, я Аллах, я Рэбби, ди Тхьэ закъуэ, ди Тхьэ лъапӏэ. Мыпхуэдэ щӏыпӏэ, мыпхуэдэ къуажэ, мыпхуэдэ унагъуэ, хьэблэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Хэту щытмикӏ, мыпхуэдэ цӏыхухэр зыхэсащ. Абыхэм мыпхуэдэу лэжьыгъэ дахэхэр ягъэзэщӏащ икӏи ялэжьащ. Я Аллахьу зи закъуэ, дынолъэӏур. Абдежым зэхэса, абдежым къекӏуэлӏа муслъымэнхэм я гуэныхьыр къахуэбгъэгъуну, ящхьэщыпхыну жаӏэу Аллаху Тэхьэлам йолъэӏухэр. Тхьэ лъапӏэм хъунщ жиӏэхукӏэрэ я лъэӏум къыпащэ, щхьэкӏэрэ щагъэтыркъым. Ярэби, абдежым къэкӏуэн хуеяуэ, ауэ къэмыкӏуэфахэри щыӏэщ. Я Аллахьу зи закъуэ дынолъэӏу, абыхэмикӏ я гуэныхьыр къахуэгъэгъу. Къахуэзгъэгъуащ жиӏэхукӏэрэ я лъэӏум щигъэтыркъым, жи. Увыӏэхэркъым аргуэру. Ярэби, Ди Тхьэ закъуэ. Абдежым щыӏахэм фӏыуэ ялъэгъуауэ адэ, анэ, анэшхуэ, адэшхуэхэр яӏащ. Уэ фӏыуэ уалъагъуу, бегъымбар фӏыуэ ялъэгъуауэ, дунейм ехыжахэу ящхьэщымытыжхэуи къинэмыщӏахэуи. Я Аллахьу зи закъуэ, абыхэмикӏ я гуэныхьыр къахуэгъэгъу, жиӏэу йолъэӏухэр, жи. Тхьэ лъапӏэм хъун жиӏэхукӏэрэ щагъэтыркъым, жи. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, плъагъурэ? Мыпхуэдэ щхьэусыгъуэкӏэрэ узыхэуварэ мыпхуэдэ лэжьыгъэ дахэхэр епхьэкӏа иужькӏэрэ пэжа? Ар и гуапэ хъунӏэ Аллаху Тэхьэлам. Дауэ и гуапэ мыхъунрэ? Нтӏэ, мыпхуэдэ лэжьыгъэр дауэ дымыгъэдурысынрэ, дауэ дгъэхьэрэмынрэ? Шынэн хуей, шынэн хуей. Аллаху Тэхьэлам имыгъэхьэрэма дгъэхьэрэмыну дэ къытлъысыркъым, дэ къытлъысыркъым. Зыщытхъумэн хуей. Аращикӏ, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуар фӏыуэ тлъагъуну дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, ди къалэнщ, ди къалэнщ. Тхьэ лъапӏэм сытым хуэдэу фӏыуэ илъэгъуа Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр? Зэреджари, си лъагъуныгъэ жиӏэурэ мис ахуэдэу еджа. Апхуэдизу фӏыуэ илъэгъуа абы ар. Апхуэдизу фӏыуэ илъэгъуа. Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэ лъапӏэ Мухьэммэд бегъымбарыр и нэфӏыр зыщыхуэныр фӏыуэ зэрилъэгъуам ещхьыркъэпсу бегъымбарым и ӏуммэр фӏыуэ илъэгъуа. И ӏуммэр фӏыуэ илъэгъуа. Тхьэ лъапӏэм и бегъымбарыр фӏыуэ илъэгъуа, и бегъымбарым и ӏуммэр фӏыуэ илъэгъуа. Апхуэдэ лъагъуныгъэ. Апхуэдэ лъагъуныгъэ. Дунейм къыщытехьам щыгъуи си ӏуммэр жиӏэу дунейм къытехьа. Дунейм щытетам си ӏуммэр жиӏэу дунейм тета. Дунейм щехыжым щыгъуи ара. Къеймэт махуэм и дежи ара къызэрытхущытынур си ӏуммэр жиӏэу. Тхьэ лъапӏэм бегъымбар къэсыхукӏэрэ я зы духьа къабыл ищӏащи. Ауэ Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуэным и духьар къеймэт махуэм и деж ахърэтым и деж къыщигъэнащи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Дэхэр дызэрыхуэну гузэвэгъуэр ищӏэу къыщӏэкӏынт абыикӏ къеймэт махуэм къигъэнащи, а къеймэт махуэ гузэвэгъуэм и деж, мэхьшэр жыхуэтӏэ гьэзабым и деж, гузэвэгъуэм и деж дыкъригъэлын папщӏэкӏэрэ къеймэт махуэм и деж къигъэнащ и лъэӏу и духьар. Сыт хуэдэ лъагъуныгъэ, сыт хуэдэ лъагъуныгъэ къытхуиӏа? Зы махуэ гуэрэ си къуэшхэр жиӏэу и нэпсыр къыфӏыщӏэжащ. Си къуэшхэр сытым хуэдэу сигу къэкӏынущ ахэр, жиӏэрикӏ. Занщӏэу и хъуреягъкӏэ щыс щэхьаб ӏэщхьабыр. Уэ Тхьэ лъапӏэм и лӏыкӏуэ, и нэфӏыр зыщыхуэн. Дэхэр уэ дурикъуэшӏэ жиӏэу къыщыжраӏэм щыгъуэ, хьэуэ, хьэуэ, хьэуэ. Фэхэр сэ фызиӏэщхьабщ, жиӏа, фызиӏэщхьабщ. Ауэдэ зэман къэкӏуэнщ, бегъымбарыр щымыӏэжу, Къурӏэныр къызэрехрэ лӏэужьыгъуэ ӏэджэ дэкӏауэ. Апхуэдэрэ пэт, мыр Алыхьым жиӏащ жаӏэрэ Къалэныр ягъэзащӏэу, мыр Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏарэщ жаӏэу я къалэныр ягъэзащӏэу. Сэ фӏыуэ сыкъалъагъуу, лъагъуныгъэ къысхуаӏэу, мис ахэр си къуэшыр жиӏэурэ и нэпсыр къыфӏыщӏэжырт, жиӏэу. Си къуэшхэ, си шыпхъу. Аращикӏ, мис апхуэдэ лъагъуныгъэ къытхуиӏащ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Сыт жиӏа фэ фи муслъымэн хъукӏэр пэжэ? Джэбрэил алейхьиссэламым и дамэм и макъыр зыхэфхурэ фэхэр муслъымэн фызэрыхъуар. Мис, бегъымбарыр къыфхэсрэ пэт. Аятхэр, сурэхэр зэрызыххурэ, зэрызыххурэ, къызэрыкӏуэр флъагъурэ фи нэкӏум щӏэкӏыурэ, фи нэкӏэ флъагъурэ, фи акъылкӏэ къывгурыӏуурэ фэхэр муслъымэн фызэрыхъуар. Ауэ зэман къэкӏуэнщи, адыгэм ахъырзэман жытӏэу мис апхуэдэури доджэ. Бегъымбарыр зэрыщымыӏэжыр илъэс ӏэджэ щӏарэ. Адэкӏэ Къурӏэныр къызэрехарэ илъэс ӏэджэ щӏарэ. Апхуэдэрэ пэт мыр Къурӏэным жиӏарэщ жаӏэрэ ягъэзащӏэу, мыр Алыхьым жиӏарэ жиӏэу ягъэзащӏэу, мыр Дэ къытхуэзгъэхьа, къытхуэзгъэкӏуа бегъымбарращ жаӏэу фӏыуэ сыкъалъагъуу, сэ си къуэшыр мис ахэращ жиӏэурэ и нэпсыр къыфӏыщӏэжу щытащи. Апхуэдэ лъагъуныгъэ къытхуиӏащ дэ. Бегъымбар лъапӏэу Мухьэммэд, Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам. Дунейм и ехыжыгъуэ щыхъуам и деж, ехыжыгъуэ щыхъуам и деж, Япэкӏыщӏэ мэлэчхэр гъуэрыгъуэрэ къэкӏуа, щӏэупщӏа, Тхьэ лъапӏэм и сэламыр къраха, дунейм ехыжын зэрыхуейр къыгурагъэӏуа. Сытмикӏ, кӏыхьлӏыхь зытщӏынкъым, къысхуэвгъэгъун. Армырамикӏ, уаз къэсыхукӏэрэ кӏэщӏу тӏыгъын жыдоӏэри фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, зэманыр зэрымыкӏуауи тфӏокӏуэ. Адыгэми зэрыжиӏащи, гукъеуэ зиӏэр псэлъалъэщи, бэгу зиӏэр тӏэхъуалъэщ жыхуиӏэрэ. Абы хуэдэу гукъеуэ ди куэду къыщӏэкӏынщи, фи хьэкъхэри хьэлэл къытхуэфщӏ, ди уазхэри тӏэкӏу кӏыхьлъыхь тфӏохъур. Арщхьэкӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, хэгъэзыхьи щыӏэркъыми, зи фӏэфӏыр къыдэдэӏуэн, адрейри е итӏанэ едэӏуэжын, е зэрыфӏэфӏщ Тхьэм жиӏэмэ, гъащӏэри нэгъуэщӏурэ зыгуэру зыхэлъ. Аращи, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и деж къэкӏуащ, Аллаху Тэхьэлам сэламыр кърихащ, и псэ зэритын зэрыхуейр къыгуригъэӏуащ. Ухуеймэ щытмэ, жиӏэри къыжриӏащ, ухуейуэ щытмэ. Нтӏэ, апхуэдизу фӏыуэ къэзылъэгъуа Алыхьыр, Алыхьу закъуэр пэжэ, абы и унафэм емыдэӏуэнкӏэ хъурэ, абы шэч къытепхьэ хъуну? Ещхьыркъэпсу фӏыуэ зылъагъу Алыхьыр. Ди бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр. Арэзы техъуэрикӏ, и псэр итын щӏидзащ. Мыри къыхэзгъэщыну сыхуей, псэ тыным и деж муслъымэным жи и псэр итыну и лъапэмкӏэ здыщӏидзэр жи. Мыри Алыхьым и гущӏэгъухэм языхэз иман шэхьадэ къихьыну кӏэщӏигъэхьэн щхьэкӏэрэ. Псэхэкӏыныр лъапэмкӏэ къыщӏидзэрэ и бгъэм и къурмакъейм и бзэм къэсыхукӏэрэ къыгурыӏуэрэ Ла илахьэ иллаллахь Мухьэммэд Расулуллахь жиӏэм щхьэкӏэрэ, и иманыр щӏэрыщӏэу игъэщӏэрэщӏэжын щхьэкӏэрэ, мыри Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъухэм языхэзщи. Аращи, и лъапэмкӏэрэ и псэ хихыну щыщӏидзэм щыгъуэ Хьэзрэӏил бегъымбарым къегугъуэкӏауэ къыщӏэкӏынт, къыхыӏауэ къыщӏэкӏынти, Зэ увыӏэ, зэ увыӏэ, зэ увыӏэ сытуи сыбгъэгуӏэрэ? жиӏэри зыкъригъэщӏащ Хьэзрэӏил, алейхьиссэлам. Къэхъуа сыт щыжиӏэм щыгъуэ, сытуи ӏейуэ бгъэгуӏэрэ? Сытуи ӏейуэ сыбгъэгуӏэрэ? Щыжиӏэм щыгъуэ мэлыӏычым жэуап кърет. Уэ Алыхьым и бегъымбар, и лӏыкӏуэ! Нобэ къэсыхукӏэрэ зи псэ хэсхауэ хъуам и деж, уэр нэхърэ нэхъ сызыхуэсакъа къыхэкӏакъым, жи иджырикӏ. Зэрыхъукӏэрэ узэрызбгъэгуӏэну яужь ситыр, нэхъ щабурэ, нэхъ дахэурэ, уи гум, уи псэм сыкъемыуэну. Зэрыхъукӏэрэ сыкъыпхуэсакъыура, я Расулаллах? Щыжиӏэм щыгъуэ, и тхымкӏэ зыкъытриӏэтыкӏрикӏ, и ӏэхэр къиӏэтрикӏ Аллаху Тэхьэлам елъэӏуащ, Я Аллах! Я Аллах! Тхьэуэ закъуэ сынолъэӏу! Дяпэкӏэ къемэт махуэ пщӏондэрэ, си ӏуммэм щыту, зи псэ зытуну хъуам яшэчыну гьэзабыр иджыпсту си псэ къытелъхьэ, жиӏэрикӏ. Гъэщӏэгъуэнэ. И псэу еджэу телърэ пэт, Мухьэммэд бегъымбару Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зэхам, итӏанэми пэт и ӏуммэращ игъейр, и ӏуммэр. Дэхэращ нтӏанэми пэт игъейр. Нтӏанэми пэт дэра, дэ ди фэ икӏыну хьэзабу хъуар езым и закъуэу и псэ дилъхьэжыну, и пщэ дилъхьэжыну, мис абы яужь ит. Апхуэдэ лъагъуныгъэ къытхуиӏа дэ, бегъымбар лъапӏэу, Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зэхам, зыщыхуам. Ар дауэ фӏыуэ дымылъагъунрэ? Ар дауэ фӏыуэ дымылъагъунрэ? Аллаху Тэхьэлам елъэӏуа иужькӏэрэ хъунщ, жиӏэхукӏэрэ увыӏакъым, жи, увыӏакъым. Абы нтӏанэ и рухьыр, и псэр итащ Мухьэммэд бегъымбару, сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Мис апхуэдэ лъагъуныгъэ къытхуиӏащ. Къеймэт махуэм и деж ещхьыркъэпс, ещхьыркъэпс. Жэнэтыр хузэӏуахарэ ягъэщӏэращӏэрарэ пэт, ирагъэблэгъэнущ жэнэтым, уэ Мухьэммэд. Уэ Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа? Аллаху Тэхьэлар къепсэлъэнущ, Уэ си лъагъуныгъэ! Неблагъэ нобэ жэнэтыр щӏэдгъэщӏэрэщӏар уэращ, жиӏэнурэ къепсэлъэнущ, зыкъригъэщӏэнущ. Хуихьэнукъым. Сэ си ӏуммэр жыхьэнэмэм щыӏэрэ пэт, сэ дауэ жэнэт сызэрыкӏуэнур? жиӏэнущ. Хъунщ-тӏэ. Зы гуп жэнэт хуагъэкӏуэну, ещхьыркъэпсу аргуэру псалъэмакъыр екӏуэкӏыну. Аргуэру зы гуп. Аргуэру зы гуп мыпхуэдурэ екӏуэкӏыну. Яужь дыдэ, я Аллах, я Аллах. Гуэныхь ялэжьами, гьэзаб ялэжьами, зыгуэр яӏэщӏэкӏами, Я Аллахьу зи закъуэ, уэ фӏыуэ укъалъагъуу щыта, уэ я фӏэщ ухъуу щыта. Сыт ягъэ кӏын а тӏэкӏури къызэптыжым, жиӏэурэ лъэӏуэну, жи. Ари узот, жиӏэхукӏэрэ яхуихьэнукъым, жи жэнэтым. Мис апхуэдэу зы бегъымбарым, Алхьэмдулиллах, дриӏуммэщ, дриӏуммэщ. Абы бегъымбару хъуари мис абы щӏэхъуэпсащ, бегъымбару хъуарикӏ. Псори абы щӏэхъуэпса, абы и ӏуммэу бегъымбаррэ пэт, Мухьэммэд бегъымбарым и ӏуммэу зэрыщытыным, мис абы щӏэхъуэпсащ. Аращи, Мухьэммэд бегъымбарыр, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ къилъэгъуа. Дэхэми фӏыуэ тлъагъун хуейуэ аращ. Апхуэдэ бегъымбар фӏыуэ ямылъагъур. Пэжа? Дэтхэнэ зы муслъымэнми ди къалэнщ ар фӏыуэ тлъагъуну. Зыгуэрэкӏэ дыщыгугъумэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Къемэт махуэм и деж шэфаӏэт жыдоӏэ, пэжа? Шэфаӏэтрикӏ ари Мухьэммэд бегъымбарым, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, хухэха ӏуэхугъуэщ, хухэха ӏуэхугъуэщ. Муслъымэнхэр жыхьэнэмэм щыкӏуэм и деж гузавэ-гузавэу зыкъригъэщӏэнущ мэлэӏычым. Хьэ уемылъэӏурэ укъэзгъэщӏа уи Тхьэм? Аллаху Тэхьэлам елъэӏуну, шэфаӏэт къахуищӏыну и ӏуммэм. Муслъымэн 10,000 щхьэкӏэрэ и шэфаӏэт зэуэ къыхуэкӏуэну, жи, 10,000. Ара, абы фӏэкӏ шэфаӏэт щыӏэну щыжаӏэм щыгъуэ аргуэру лъэӏуэну. 10,000 къэсыхукӏэрэ аргуэру 10,000 зырызыххэ шэфаӏэт иӏэнущ, жи. Алыхьым абы хэхуэн насып тхуищӏыну долъэӏур. Дэ ди муслъымэн тхьэмыщкӏагъэкӏэрэ, дэ ди муслъымэн факъырагъэкӏэрэ дэхэм жэнэт къытхуэлэжьыну къыщӏэкӏынкъым. Е Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къытхуимыщӏым, е Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым шэфаӏэт къытхуимыщӏым, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мы ди щытыкӏэр щытыкӏэу Мы ди муслъымэнагъэр ди мымуслъымэнагъэу фӏэкӏ мыпхуэдэу дунейм дытемытынумэ, Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ, иджыри ӏэджэ ди нэгу щӏэкӏын мыгъуэу къыщӏэкӏын, Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ. Аращи, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, жэщи махуи щэлэуат къыхуэтхьмикӏ, абы зикр къыхуэтхьмикӏ, хужытӏэмикӏ мащӏэщ. Мащӏэщ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, ар Аллаху Тэхьэлам хиӏэтыкӏауэ, фӏыуэ илъэгъуауэ зы бегъымбарщ, зы бегъымбарщ. Адэм алейхьэссэламыр. Абы и хъыбар хэтми ещӏэ, хэтми ищӏэркъым, пэжа? Къызэригъэщӏар, жэнэтым зэригъэкӏуар, жэнэт нэужьым мы дунейм къызэрытригъэувэжар, пэжа? Дунейм къытригъува иужькӏэрэ йолъэӏур Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъуну. Я Аллах, схуэгъэгъу, схуэгъэгъу. Зыр зы щӏыпӏэ къыщригъэха, зыр зы щӏыпӏэ къыщригъэха Адэмрэ Хьэуарэ, цӏыхубэм ди анэр, ди адэр. Илъэс щэныкъуэ нэблагъэ елъэӏуащ хуигъэгъуну, илъэс щэныкъуэ нэблагъэ. Хъуркъым, хъуркъым, тхылъым зэритыр аращи, Адэм алейхьэссэламым ахуэдизу нэпсыр щӏиутхыкӏти, жи, мы и нэпсу и нэкӏумкӏэ, и жьакӏэмкӏэ ежэхыу кӏуар жи, мыдэ и нэкӏумкӏэ ежэхыу и лъапэмкӏэрэ а щӏым и деж кумблъэм иӏэхэм илъэдэжурэ мыпхуэдэу гуэл цӏыкӏухэр хъути, жи. Абы бзухэр къетӏысэхыурэ псы щефэрт, жи. Апхуэдэу нэпс щӏагъэкӏа. Нтӏэ, жьакӏэ жытӏа щхьэкӏэрэ нэкӏуу жытӏэн. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Адэм бегъымбарым жьакӏэ темыту зэрыщытар, цӏыхухъум жьакӏэ къытекӏэну щыщӏидзауэ, Шиз бегъымбарым и къуэхэм и кӏэ дыдэм и деж щытым дей къыщыщӏидзауэ тхылъхэми къыщокӏуэри, жьакӏэ жытӏами къытхуэвгъэгъун, и нэкӏумкӏэ жытӏэнщи, мис ар нэхъ тэмэму нэхъ пэжу къыщӏэкӏын, Тхьэм жиӏэмэ. Апхуэдизу нэпсыр щӏиутхыкӏрэ Тхьэ лъапӏэм елъэӏут, къыхуигъэгъуну ищӏа щыуагъэм теухуауэ. Хъуртэкъым, хъуртэкъым. Зы зэман и нэгу къыщӏохьэж. Ла илахьэ иллаллах, Мухьэммэдэр Расулуллах псалъэр тхыгъэу илъэгъуауэ. Занщӏэу мыри Тхьэ лъапӏэм и гущӏэгъум щыщ йолъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ, къысхуэгъэгъу! Мы длэжьа ӏуэхугъуэр къытхуэгъэгъу. Мухьэммэдыр хэтми, абы папщӏэкӏэрэ, жиӏэу жеӏэр. Тхьэ лъапӏэм жеӏэ, дэнэ уэ ар щыпцӏыхур? Я Аллахь, сэ слъэгъуакъым икӏи сцӏыхуркъым. Ауэ. Сыкъыщыбгъэщӏам щыгъуэ, жи, си псэ къыщыхэплъхьам щыгъуэ, жи, си ӏэпкълъэпкъым, си нэкӏур мыхуэдэу хьэршымкӏэ гъэзауэ щыщытам щыгъуэ, хьэршым и лъакъуэхэм. Итӏанэ жэнэтым сыщибгъэхьам щыгъуэ, щӏыхьэпӏэхэм и деж, и кӏуэцӏхэм и деж, гъэщӏэрэщӏауэрэ дэнэкӏэ сымыплъауэ щыту щытмикӏ, Ла илахэ иллаллах Мухьэммэдэр Расулуллах жиӏэурэ а тхыгъэр щыслъэгъуащ. А цӏэр хуэмыфащэу щытамэ, уэ уи цӏэм и гъусэу а цӏэр пхынтэкъым, птхынтэкъым. Сынолъэӏу, а Мухьэммэдыр хэту щытмикӏ, абы и хьурмэкӏэ, абы и хьэтыркӏэ къысхуэгъэгъу щыжиӏэм щыгъуэ, а дакъикъэу къызэрыхуигъэгъуар мис абдежым зыкъригъэщӏащ, жи. Аращи, мис мыпхуэдэ лъагъуныгъэ хуиӏэщ Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам теухуауэ. Аращи, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым теухуауэ, абы и лъагъуныгъэм, абы и псэукӏэм, абы и дуней тетыкӏэм фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, жэщ зы махуэкӏэ жытӏэмикӏ, Тхьэ лъапӏэм къыдита гъащӏэр ар къэтӏуатурэ ди гъащӏэр къэдгъащӏэу щыту щытмикӏ, тхуэухынкъым. Тхуэухынкъым. Абы дахагъэу, абы фӏыгъуэу, абы бгъэдэлъар къэпӏуэтэнкӏэ, ар бухынкӏэ фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, дэ тхуэмыухын. Ауэ щхьэусыгъуэ тхуэхъуащ Мулид мазэ къоблагъэ жытӏэри, щхьэусыгъуэ тхуэхъури, ныщхьэбэ тӏэкӏу дытепсэлъыхьауэ аращи, Алыхьым жиӏэмэ, ди Тхьэ лъапӏэм жиӏэмэ, мы къэдгъэщӏэну гъащӏэу къытхуэнар лэжьыгъэкӏэ, щэнкӏэ, хьэлкӏэ Бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам хуэдэу етхьэкӏыу щыту щытмэ, ди насыпу аращ. Фӏэкӏа, дэ долъагъу жытӏэрэ зы цӏыкӏу дымылэжьу е теплъэ къудейкӏэ зедгъэщхьрэ хьэлкӏэ, щэнкӏэ, ахьлакъкӏэ, гъэсэныгъэкӏэ зедмыгъэщхьу щыту щытмэ, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, зы щӏыпӏи димышэн. Аращи, дэ нэхъыбэу суннэ щыжытӏэкӏэ, бегъымбар щыжытӏэкӏэ, дэ езырикӏ бегъымбарым и ӏуммэу зыкъыщытлъытэжкӏэрэ, бегъымбарыр дунейм зэрытетам хуэдэу щэн зыхэтлъхьэн хуейуэ аращ, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏанэ, ди лъагъуныгъэр къыщыдгъэлъэгъуэфынур, белджылы щыхъуфынур. Фӏэкӏа, сытми ауэ гъущэ-гъущэу жытӏэнщи, долъагъу жытӏэрэ, фӏыуэ долъагъу жытӏэрэ, ар зэрыпсэуам хуэдэу дымыпсэуу щыту щытмэ, ди муслъымэнагъмикӏ, ди цӏыхуагъмикӏ, ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, куэд къикӏыну къыщӏэмыкӏын, куэд къикӏыну къыщӏэмыкӏын. Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбар, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр къыщытхуигъэкӏуакӏэ пэжа, ар ӏэмалмысту щытыркъым, сытми ауэ къигъэкӏуауэ щытыркъым. Гъэсакӏуэ, гъуэгу гъэлъэгъуакӏуэу къытхуигъэкӏуащ. Нтӏэ. Тхьэ лъапӏэм Къурӏэныр къригъэхрэ бегъымбарыншэу пэжӏэ, цӏыхум къагурыӏуэну щыту щытамэ, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, абы мэлэӏичи зэхуаку къыдимыгъувэнт, абы бегъымбари зэхуаку къыдимыгъувэнт. Пэжа? А Къурӏэныр япэкӏэ щӏэ мэлэӏичым, мэлэӏичым, бегъымбарым, бегъымбарым цӏыхум. Бегъымбарым цӏыхум. Иджы аращи, ауэ тэрмэш ящӏауэ, зэдзэкӏауэ, тэрджумэ, перевод ящӏауэ, къибджыкӏрэ аркъудеймкӏэрэ диныр зепхьэну яужь уихьэу щыту щытмэ, уэллахьи упэмылъэщыну, упэлъэщыну. Нтӏэ, Тхьэ лъапӏэм а Къурӏэныр зэуэ цӏыхум къагурыӏуэну щыту щытамэ, уэлэхьи зэхуакум Джэбрили димыгъувэнт, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмрикӏ димыгъувэнт. Ар гурыӏуэгъу хъун папщӏэкӏэрэ, цӏыхум къагурыӏуэн папщӏэкӏэрэ, мис ахэри зэхуакум дигъувауэ аращ. Икӏи иджырей зэманми ебгъапщэ хъунущ. Ебгъапщэ хъуну. Мы яужьрей зэманхэм емыджауэ, ауэ Къурӏэныр тэрмэш защӏэкӏэрэ, тэрджумэ защӏэкӏэрэ, перевод защӏэкӏэрэ, уэлей шейхъхэри, егъэджакӏуэхэри ямыгъэпсэлъэжу ныкъуакъуэу мис апхуэдэ утыкухэр ит. Мис абыхэми дызыхуэсакъын хуей. Къыбгурыӏуэ ухъун папщӏэкӏэрэ Тхылъыр къызэӏупхыу уеджэкӏэрэ е мы интернетыр къэптӏэщӏрэ уеджэкӏэрэ гъэса ухъунукъым, еджа ухъунукъым. Ухъун папщӏэкӏэрэ а узэджэр къыбгуригъэӏуэжу зы егъэджакӏуэ уиӏэн хуейщ. Мухьэмэд бегъымбарыр цӏыхубэм зэриӏам хуэдэу. Аращи, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, ныщхьэбэрей ди уэршэррикӏ мыбдежым щыпытчын. Зыгуэрэкӏэ тхуэмыфэщэн зыгуэрэ тӏэщӏэкӏауэ щытмикӏ, сыныволъэӏур къысхуэвгъэгъуну, къэмыхъущы псорикӏ Тхьэ лъапӏэм дыкъигъэщӏащ. Дымыщӏагъкӏэрэ, тхуэмыфэщэнкӏэрэ зыгуэрэ тӏэщӏэкӏамикӏ къытхуэвгъэгъуну, емыкӏу къытхуэвмыщӏыну сыныволъэӏур. Аллаху Тэхьэлам жэщыфӏ къывитыну, нэхуфӏ фыкъригъэкӏыну. Аллаху Тэхьэлам езым хуэфэщэну пщылӏ дищӏыну, Мухьэммэд бегъымбару Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуам и ӏуммэу, хуэфэщэн ӏуммэу дыхъуну, дыкъызыхэкӏа ди лъэпкъым хуэфэщэн цӏыху дыщыпсэу, къэралым дыхуэфэщэн цӏыху, ди адэ-анэхэм хуэфэщэн бын, ди бынхэм хуэфэщэн адэ-анэ, ди гъунэгъухэм хуэфэщэн гъунэгъу. Дыхъуну, дищӏыну Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Етӏанэгъэ пӏалъэ фӏыкӏэ, узыншагъэкӏэ иджыри мулидхэм зыхуэзэн Алыхьым дищӏхэ. Нэхулъэфӏ узыншэ Алыхьым фыкъригъэкӏхэ. Сэлам гуапэ фызохыжхэ, узыншэу фыщытхэ.